kai dikhen, raduime sim ke avilen ek data mai ande kado part 2, o duito kotor, katai amari dokumentacia, sar kerdiol pe buchi le Devleske ando Niamtso, ai o vast le Devlesko maškar amende le Rom, intrego kadala 40 berš de kinlea pe buchi le Devleski. Kadia buchi kerdiol pe ke thodia mange o Del po ilo, ai mistisardia o Del vareso ande muro ilo, ai vi ande mai bute jenengo traio, sostar, ke avel ek vorba anda i Biblia kai ramol ando Iosua 4, kana o them le Judaia, o them o Israel, 40 berš sas ando desierto, ande pust, ande Wüste, pala 40 berš nakhle ando them o halome. Numa kana nakhle ando them o halome, mai anglal nakhle o Jordan. O Jordan sas ek pai kai chi birinas te nakhen les, a o Del huladia o pai ande dui. Phendia o Del te hulen andre mai anglal le raša, ai te terdion maškaral o pai. Kadia sar von terdiona maškaral o pai, terdiol o pai, huladiol ande dui, puterdiol anglal lende ek nevo vudar, ai den ande pesko svintsimo. Porme phendia o Del te mai keren vareso ande vurma. Te jan 12 manuš, anda sako vitsa, anda sako kumpania le Judovongi, hai te roden le bah, kai sas le pasurea le rašange pe lende, hai te ankalaven bah bare anda pai avri, hai te thon le kote kai resle ando svintsimo, sar 12 bah, sar monumenturea. Te den pe gindo. Ai phendia o narodo, pe soste si kadala bah? Ai phendia o Del, ande vurma tumari generacia, tumari pokolenia, tumare šave, tumare nepots, kana pušena pe soste si kadala bah, si te phenen lenge, te den tume gindo, memorium si, sar o Del puterdia o drom angla tumende, sar dinen ando svintsimo, te dikhen ande vurma so kerdia ai sar kerdia o Del peski buchi atunči, ai sar kerel la vi akana. No vi kadia dokumentacia si pe memory, pe gindo palpale, numa te kerel tuke gindo, phrala, pheio, te aliares. Katar avileam kadala 40 berš de kinžal e buchi le Devleski ando Niamtso, sar aresleam ande kado svintsimo, kai sam adžes, kai pašte sako Rom žanel so si Biblia, so si o Jesus Kristus, so si o bolimo de bareara, hai but čačimata anda i Biblia žanen le manuš so mai anglal chi žanenas. Vi mai anglal pačanas le manuš ando Del, numa chi žanenas e vorba le Devleski. So adžes, nais tuke Devla, pašte ande sako foro le Niamtsosko si khangerea, žal e buchi le Devleski, numa trubul te žanas vi ogor e vurma. Hai kamav te phenav tumenge, če bari buchi si kana phires ande l vurmi so kerdia o Del le manušenca. Kadia dokhu nai kerdi te sikavas le manušen ando pervo, kon kerdia mai but, var kon kerdia mai ciga, var kon si o mai lašo, var kon si o mai bilašo. Kadia dokhu si po pervo te sikavel o vast le Devlesko, sar kerdiol e buchi anda i zor le Devleski, ai duito jo manušenca. Ke o Del kerel peski buchi pal manuš, servil pe manušenca, anda kodo dikhena bute servitoron, bute Romen, butea kumpania, sar kerel o Del manušenca, hai servil pe lenca o Del sar instrumenturea, sar čhaja, te puterdion vudara katar o Del. Sar puterdile anglal Judaia o pai, kadia o Del putrel butivar kodola vudara, kadia puterdia o Del e buchi peski maškar amende le Rom ando Niamtso de 40 berš ai žal mai angle, anda kodo si rodas akana ande l vurmi kodole manušenge kai sas anglune, kai sas mai palal, hai si vi adžes. Anda kodo si kado duito part ande buchi le Devleski. Kala Rom katka. Ando Frankfurt pe misia sam. Sede le Romen katka. I katka si, phrala, ando Niamtso. Eta san. Aleluya. An tuće vas pe sa kadala manuš kaj boldis. Savo paťala aj molela pe te avel skepime, aj savo čhib molela pe, aj feri paťala, naj kand, e Bibla phenel, savo paťala aj molel pe, oda avela skepime. Amen. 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 Aleluia. O Del te žutil tume, phralale. Das amenge khere. Kaće sam ando Frankfurt, skončisajla ek bari misija, skončisajla, aj bol džuvlje maj but sar kaj 30 žene. Dikhaš čačes le vorba le Devleski si žuvindi, aj sanda jekh sar maj but manuš aven ka Del. Te na avinel ame ek manuš kaj trajil, ek Del kaj trajil, te na avinel ame, astičaven kaj si but manuš kaj vorba le Devleski. Numa sam ek Del žuvindo, aj sanda jekh, sako berš sam maj but kristianurja. Aj si mange zihe, avela ek berš kaj andre go Njamco sa kristianurja avena. Aj mukha pe muro kolega Orlando. Amen. Čači džela, čači džela, bari džela kerela akana ando Frankfurt, so but džene či kindisajla, kodo kerela, but manuš, kaj džanas ame, kaj sas amenca pseči, kodola vorta bol džile. Aj čači phenav tumenge ko džil ki ek bari buči. Aj akana kamas te sikavas tumenge vi jekh kotor, ande kado dujto part, ke phenel Rodas andel vurmi. Sas ek manuš, vo bušolas Saulus, aj vo kamelas te mudarel le pervone kristianon haj khangeri. Aj phenel amenge vorba le Devleski ke rodea andel vurmi ka kodola manuš khere gelo, te dikhel kon sastilja, kon dikhlja miraklo, kon dikhlja l Hristos, kon phirdea pala Hristo, aj te phandavel le. Aj rodea andel vurmi kodole manušenge. Aj kana rodea ande lenge vurmi, džanes kas arakhlja? Le Hristos, o Svinto Šav le Devlesko. Ko Yesus dea les atveto, aj phendea leske: Tu rodes ma man, sostar rodes ma man? Arakhlja l Hristos. Aj kamav te phenav tuke vareso, andel pasurja le kristianonge, ande pasurja le servitoronge, ande vurma kodolengi kaj primisarde l Hristos, ande kadja dokumentacija, te rodes aj te dikhesa, šaj arakhes de neves le Hristos, šaj les ek nevi zor, var prinžaresa ke trubul tu o Hristo, ke vo si o drom, o trajo aj o čačimo. Akana kamas te boldas ame xanci maj palpale ka part 1. O part 1 sikadjam sar kerđol e buči le Devleski de anda gor le pervone manušenca. Dikhljam ke amaro phral o pastoro Đorđisi kaj anel e vorba le Devleski maškar amare rom, ando 78-to bolđon le pervi manuš, o kako Sava, amaro phral o pastoro Kolja, o pastoro Fardi, o pastoro Laci anda Offenburg, o Mišu, aj o Zoni le kako Levulosko šav. Pala kodo phutrdžilak drom, kaj strazom pala kodo poldžile maj but manuš. Maj but manuš dine pesko trajo ka Del, haj kadala si e pervo khangeri sar vazdel pe. Ando part 1, kaj dikhlen maj anglal o kaver kurko, sikavel o fundamento la khangereako anda Mannheim. Haj kodo fundamento la khangereako ando Mannheim žal intrego dekada andel 80-to berš. Dikhljam sar vazdel pe khangeri, sar den po lokoges le servitoria ande kodea khangeri andre, haj kerdžol lek phandado intrego grupo. Kodo phendem, ke me simas o pasletno anda kodola žene, anda kodo grupo, kaj sas inke jekh khangeri ando Njamco, haj sas jekh pastoro, amaro phral o Georgi, haj sas jekh organizacija, haj jekh tim samas anda maj but žene kerde. De kata kodola 80-to, svako avel, de anda 82-to berš den manuš ando servimo, o pervo si amaro phral o Laci, haj pala Laci aven po lokoges, jekh po jekh, jekh po jekh, jekh po jekh, andal phral. Haj kadea čhidel pe kodea grupa. E grupa kodea kaj čhidel pe l servitorongi, akana či kamav te nakhav tumenca maj angle, maj anglal sar te dikhas, ke naj ferdi le servitoria e grupa. Numa vi e kumpania, o narodo, kristijanuria ande kodea pervo dekada, keren e khangeri e pervo. Anda kodo, ande kado dujto part startis las ame katal berš 90-to. Numa maj anglal sar te las ame andel berš 90-to, sikavav tumenge vorta kotar, katal 90, kon si ande khangeri, kon si e khangeri kaj startil akana, na o fundamento la khangereako ando Mannheim, numa de katal 90 startil lel pa than te kerdžol pe o fundamento la misionako ando Njamco. So bushol o fundamento Misiona, kotar len pe te puterjon branch, greanji, mai bute khangereange, mai but ministerurea, mai but pastorurea, ke ande pervo khangeri sas yek pastoro ferdi, ai yek khangeri. Hai sa kodea dekada le 80, Mila jalas e Vende jalas e khangeri, ai Mila phirelas o pastoro Georgi, Tserasa, ai le servitorea, kai sas manush servitorea, kai servinas le Devles vi mai anglal, sar savore kodola jene anda e grupa servisara sas mai anglal. Akana resel ande l 90, ke kerjon mai but pastorea ande diferenti forurea, ande diferenti thana. Ai kodo si kai lel pe o fundamento la misionako andal 90. Numa sar phenem tumenge, boldas han si te dikas, kon si e grupa, kon si e khangeri, kon si l manush andal 90. Musai te boldas ande grupa romengi manushengi, ke vi lendar pe kodea vremea ashilea but so kerjilea mai angle ande sa kadala 40 bersh. Ande khangeri, ando Mannheim, sas ande l 90 bersh eta kakala rom. Jinav tumenge le shere le familienge, le kumpenienge, a kodo sas o kako Sava, o kako Vitano, o kako Lolea, o kako Fardi, lenge shave, lenge nepots, lenge manush, von si rom andal Jurgoni, o kako Chipa, von si rom andal Bologoni, vo sas o shefo le Bologeshchango, lesko nepoto o kako Levulo, ai lengi kumpania, lenge manush, yertin ke chi phenav sakonesko anav, ke but rom sas kodola, ai vi ajes si, mai sas o kako Bebi, o phral le kako Chipasko, mai sas ande khangeri andre o kako Kokosh, muro chirvo, muro kak o Ishvan, leske manush, leske jene, kodola si amari familia, muro dad, hai ande sa kadala jene so phenav tumenge akana lenge anava, pashe pasha kodo manush kai si ande kaver forurea, numa sa anda amare rom, pe kodea vremea, sas o kako Boba, o kako Greko, kako Popano. Hai sa kadala manush so akana phenem tumenge lenge anava, si sa rom, o mai baro kotor andal Jurgoni, von si vitsa burai, vitsa jindi, vitsa rom, kai phenem tumenge akana l shere lenge anavenge, ai sa kadala manush sas rom Bologoni, e duito part. Numa l Bologoni ai le Jurgoni von si niamurea, ai kodola rom si sa yek, yek kumpania. Mashkar lende phirel sa kadea buchi e anglui, kai kerjol de anda gor. Ji ando 90, ai sa kadea vitsa si, sa kadea kumpania si, sa kadala rom si, sa kadala manush si. Anda kodo kamas te phenas tumenge dui trin vorbi numa ka kadala manush. Sar kai phenem le anava, ande 80 ji ando 90 so aresleam, lea 10 bersh kadala rom chi kerde anda ak data o paso, ma lea le Hansambori mai lokhes, numa sa ando drom gele le kako Savasko. Ka data dikas ke kadala rom chi kerde o paso anda yek data, dine pe mishto gindo te paruven vearea. Ai ma ak data phenav tumenge lenge anava. Kadala rom nas rom varesoske, kadala rom sas rom kai sas opre ando zakono, opre ande kultura, opre ande goji, opre ande vorba. Hai sas mai but jene, numa phenem tumenge l familienge anava mai anglal, sar kai dikhen vi akana ke gata si bolde o kako Boba, o kako Popano, o kako Vitano, o kako Greko, o kako Fardi, o kako Lolea, o kako Levulo, o kako Bebi, o kako Chipa, muro dad, o kako Kokosh, muro kako Ishvan. Ai but mai but anda kadala manush, kai jan peske familienca te inkerjol e buchi le Devleski angluri, ai khangeri, ai le Georges sar o pastor amaro savorengo, hai kathe akana le rom den peske ternimatsen, peske love, pesko rujimo, sa so si ande lengi zor, den pe sama le Devleski. Kadala rom, but anda lende durile anda le krisa. Lengo testimonio sas, lengo Zeugnis sas, ke den pe palpale andal krisa le romane, ke kadala rom sas sa krisake, kumpaniake, narodoske. Hai sar phendem, Amborim bisterdem yekhe jenes don, numa sa kadia kumpania amari. Hai sa kadala hom kerenas kadia kumpania. Dine pe rigate anda le krisa, dine pe rigate anda traio la lumniako, vi anda traio o zakono o romano, hai hantsarde anda kentari. Perade vi o zakono hans o romano, kaste te avas mishto le Devlesa. Hai kadia lel pe akana, ke ande kado grupo, ande li 90 bersh, sam efta, ochto, 10 jene servitoria, e kumpania la kangeriaki si sa amare niamuria, kadia lel pe akana e buchi te nakhas andel aver foruria, andel aver gava, andel aver teritorium, kai si manush mai dural amendar, hai vi mai strighia. Hai kadia kerda o Del buchi ande sa kadale phure Romengo, vestime Romengo ilo, ta dine chi anga savore angla Yesus Kristus, hai primisarde le sar pesko Skipitori, pesko Rai, hai preznaisarde ke vo si o Svinto Shav le Devlesko, kerdjile born again, arakhadjile ek data mai, hai kadia avile kal pungre le Yesusoske. Hai kadia kamas te sikavas tumenge sar kerdjol pe emisiona ando Niamtso. Emisiona kerdjol pe andal mai but djeli te bushol misiona. Naprimer, emisiona te kerdjol pe bushol evangelizasia, emisiona te kerdjol pe bushol la kangeriaki buchi, emisiona te kerdjol pe pe sa o Niamtso bushol sar barion mai angle le servitoria, hai multiplikin pe, hai sar kerdjol pe o rudjimo hai o djilabaimo, o worship, o Lobpreis. Anda kodo, kamas akana te das ande kako divano kai kamas te sikavas tumenge sar kerdjol pe evangelizasia. De anda 78-to ji intrego 80-to bersh ji ka 90-to gele evangelizasia andel familii kai sas phendi. Andel familii bushol ta kadia. Naprimer, phenas ta kadia: o pastoro o Lolea, o Fardi, o Juntek kai phenenas e vorba, sa l manush kai sas kurgom lendar, lenge niamuria, lenge jene, lenge manush, kerde lentsa evangelizasia, avile ka Del. Sa l manush, phenas, kai prichosarda ande e vorba le Devleski, testimoninas, o pastoro o Kincho, o pastoro Pecha, o pastoro Kolea, o pastoro o Tadju, o pastoro o Valodjitsa, o Valodja, sa kodola jene pale, pale aven lenge niamuria, lenge manush, lenge jene, ai chiden pe, ai den pe le Devleske, ai kadia bariol e buchi. Sa kadia te phenas akana, sa le kaver servitoria, le kaver predikatoruria kai keren peski buchi, evangelizasia jal e lokal, kadia te den pe le manush amare ka Del, phenas kadia, ando kaver grupo akana phenas o pastoro Valodja, o pastoro Latsi, o phuro kako Sava, vi von phenen testimonio, keren evangelizasia, ai den pe le manush lokal, lenge familii kon si kurgom lendar. Me de anda 86-to ji ando 90-to, prichov, phenav e vorba le Devleski kal gaje, numa phenav la vi andel khera, ka muro dad, ka muro sokro, ka muro manush, ka muro bibia, muro veri, muro kak, hai den pe kodola manush ka Del, nas kodo bare misioni, nas kodo bare kangeria, absolutno, numa jal evangelizasia e lokal. Ji ando 90-to. Sa pe kado o Georgi phiravel kadia evangelizasia, kai kerdjol, den pe manush ka Del, mila bolel le, i vende phiren kai kangeri, ai kadia si kai startisarda e kangeri. Numa kana kerdjol evangelizasia vareso mai but, de ando bersh 90-to del o Del duma le pastorosa, le Valodjasa, hai tradel les o Del te jal mai anglal ando Cheho. Ando Cheho kote kai gelo, jutisardam les ame l phral, jasas lesa, kerasas evangelizasia, hai kamav te phenav tumenge so kerdjolas kote. Kote kerdjonas pe sastimata, kote kerdjonas pe mirakluria, hai denas pe manush kote ka Del. Kote sas ek rakhlo kai sas aba pastoro, kai lela sama katar le rom Pavel busholas. Kadia ta gelo pastoro Valodja mai angle la evangelizatsiasa, ji ande Slovakia. Akana reslo ande kodo them o Slovako, k them sas mai dur, kerdjila bari evangelizasia, ke kote kerdjile pe kodia vremea, hai mai angle so phirda dui kangeria, yek manush, ek rom busholas Borosh, kai ešol ando servimo, a yek busholas Shimon. A yek rom sas kai busholas Tinkash. Eta kote dikas ke vi kote den pe manuš ka del, aj vi den ando servimo, ke le servitore amare kaj žan kote, meken vi ek vurma, ke rudžis le manušenge te den ando servimo le Devlesko. Aj kada tas te sikavas tumenge, če fruta, če semno, če vurma meken, anda kodo phenas vi le anava le manušenge so kerdžol pe kote. No duj khangerea kerdžile kote, trin servitorea so phenav tumenge le anava pa koda vremea, o Boroš, o Šimon, o Tinkaš. O Tinkaš si o dad kata pastoro Citrom kaj si ando Irland. Že adžes žal e buči le Devleski, aj keren e buči le Devleski, aj kote dine pe but šela Rom, mi Rom ka Del, aj keren e buči le Devleski ži adžes. Atunči sa pe koda vremea del o Del duma, aj tradel le Fardes, o Fardi sas evangelisto, aj vi adžes lo evangelisto, tradel les ando Ungro. Ando Ungro koga žal, pali si but phral kaj žutin les amendar, amaro phral o Valodžica, aj žutisarda les baro kotor, o phral o Valodžica so ža mutro le phure Đorđesko, vi vo si servitoro angluno, aj gele kote vi amaro phral o Vošo, but žutisarda kote ando Ungriko, aj kote ando Ungriko čačes kerdžilea miraklo, semnurea. Manuš sasteonas, manuš liberinas pe, manuš paruvelas o Del lengo trajo, aj but Rom, šela mi Rom dine pe kote ka Del o žuvindo. Vi kotar anda kodo ministry anklistea ek bari buči, ke anklistea o pastoro Steve, kaj si o pastoro anda Budapest, aj but pastore, aj but servitore, ta či maj žanav sa lenge anava, so de Rom kote si, sar puterdžilea e buči le Devleski kote, ta amaro phral o Fardi, o brato, bešlo kote opral pa 20 berš lenca, aj kerdžile e buči ta avon adžes korkoro le misiona, kaj phiravel le o Del o žuvindo, o Del o svinto. Sa ande kodola vremi le anglune, maj nakleamas ame anda duj trin forurea, kaj kerasas e tura kataj evangelizaciona, aj kote sas amaro phral o Vošo, aj me, aj arakhleam kote phralen, dine pe ka Del, manuš pale sastile, ke le Devlesko vast čačes sas amenca, e zor le Devleski phiravelas ame ande kodola thema. Aj vi kote rudžisardam une phralenge ando servimo, sar na primer amaro phral o Naranč, kaj si akana pastoro ando Mannheim, ande khangeri, aj maj sas ek phral kaj bušolas Tibi, vo lo pastoro ande Anglia ži adžes. Rudžisardam lenge ando servimo, dine pe manuš ka Del. Aj kada žal e buči maj angle, sas e buči vi la Rumuniaki. Amaro phral o Mario phirelas ande kodola thema vužem de andal 80. Ande Rumunia sas khangerea. Numa trubulas le evangelizacia, trubulas te zuravon kote le pastorea e buči le Devleski, amaro phral o Mario žalas inke kana sas le thema ando komunisto phandade, aj kote si ande kodola thema bare šela ivende. Aj žalas o pastoro Mario, kerelas evangelizacia, aj te dikhena vi le pagurea phagavenas, kote kaj sas paj phagavenas le pagurea, ande kodola pagurea bolelas le Romen, aj žalas e buči le Devleski, kada ta nakhlo ande tura peski, vi ande Bulgaria, vi ande Albania, numa maj but ande Rumunia. Kada žalas evangelizacia, zor, o vast le Devlesko sas, kaj denas pe Rom ka Del, sasteonas aj dičholas pe le miraklurea. Porme resleam vi ande Bulgaria, pale o phral o Vošo, pale me, o Mašo sas amenca, o Moro sas amenca. Aj pale vi kote kerdžilea sa kada, dikhleam e zor le Devleski, pučarea le Devleski, aj vi kote rudžisardam ek Romeske ando servimo, kodo Rom bušolas Aleksandar, aj ži adžes lo kaj servil le Devles, but manuš žanen les, aj kada žal e buči le Devleski maj angle. Ando 90. berš maj simas me ande Polska, kana inke lolo komunisto sas, aj nakhlem ande Polska, sostar ande Polska, phenav tumenge ke murada ke njamurea si Rom ande Polska, aj kote geleam kal njamurea, aj samas kak Rom Marek bušolas, aj andem lenge vorba le Devleski, sas 20, 30 Rom leske ando kher, aj kada andem leske vorba le Devleski, aj ande kodo kaj andem e vorba le Devleski, dine pe une manuš ka Del, rudžisardem lenca, aj kana avilem kotar, sas mange po ilo te maj boldas palpale, dem duma le Antoniosa, le Mariosa, le Đorđesa, le pastorosa, sar te keras te boldas kote palpale. Kamav te phenav tumenge akana ke maškar koda vremea so de te boldas palpale ande Polska te keras evangelizacia, kaj phiras sa kado tim kaj phenem tumenge, le 7-10 žene. O phuro Đorđe o pastoro, o Antonio, o Mario, o Valodžica, o pastoro Valodža, o pastoro Fardi, o Tadžu, o Vošo, me, o Rikardo, kadala žene phiras ande kada evangelizacia, o Dofunja, amaro phral. Aj maj phiren vi le phral kaj la vremeasa vazden pe ande buči le Devleski, phiren amenca. Haj kamav te phenav tumenge akana so kergjol pe maj anglal sar te resas kothe po dujto palpale ande Polska. Arakhav jekh romes ande jekh hotelo, kaj samas Belgava, aj me kodole romes či žanavas maj anglal. Aj kodo rom sas muro njamo, muro vero sas. Vo bušolas mužin. Aj arakhav les kothe kaj samas Belgava, o kako Greko sas amenca, o Fardi o pastoro sas amenca, aj arakhav le romes kodoles, aj dav lesa duma, aj resav te dav lesa duma pa dil. O rom phenel mange ke skurto angla kodolo te bolel pe Jehovah's Witness. Švatko Jehovo te kergjol. Aj kada ande vorba, spikiv lesko evangelium, spikiv leske vorba le Devleski, lesko šav sas kothe lesa, lašo bušolas, ande kodo sar me spikiv lenge aj phenav lenge kado divano, lel o šavoro, aj malavel te rovel. Haj mangel te primil le Isusos ande pesko trajo. Kothe po than rudžisardem leske, aj primisarda le Isusos ande pesko trajo. O rom kaj dav lesa duma, o phral o mužin, pe koda vreme či žanavas les, kaj dav lesa duma pa Del, bešlem lesa aj crdem ži kal 6 de diminiaci. Kal 6 de diminiaci phenel mange so te kerav, ke vi me kamav kado drom te lav. Phenav, hajde maj palal, keras misiona, amaro phral o Fardi si te pričol, aj me si te rudživ. Ande kodo kaj kerdam maj palal misiona, vi vo da pesko trajo ka Del. Eta kada resas ame akana po dujto ande Polska, kothe kaj resas akana kothe, paj kaverik maj avel rom anda Francuzo, vi o papaj, o jame, o mašo, aj resas kothe ande Polska. Vi kothe kergjol pe evangelizacia. Sar keras kothe evangelizacia, čačes aljaras e zor le Devleski amenca. Kada sar pričos, šela rom den pe ka Del. Kergjon pe mirakluri, čudi. Vi kothe mekas akana vurma le Sfintone Duhoski le Devleski, ke vi kothe vazden pe manuš andi buči le Devleski. Jekh amaro phral kodo kaj arakhlem les, o phral o mužin, kaj vi žanen les, rom džindo, pačivalo, lesko šav o lašo del ando servimo, rudžisaras leske. Aj kotar žal e buči maj angle, ke vi jekh rom kaj bušol Lolja, vo si muro čačo kak, muro dako phral, del pe ka Del, aj del vi ando servimo. Nakhel uni vreme maj, ke phiras angle haj palpale kadala turi so phendem tumenge, aj vi maj dikhen akana le phral kaj phenen tumenge, areslo ke mekla o foro e Varšava kaj sas e khangeri angluji, aj žaltar ande jekh foro kaj bušol Zabrze, pe kaverik la Polskaki. Vi kothe phiras lesa aj žutisaras les te kergjol pe evangelizacia, aj ašilo kothe, rudžisardam leske sar pastoro, o pastoro Lulu, o Vošo, me, o Stevuco samas kothe, te resel pastoro. Kothe maj arakhas jekh romes, kaj pale del ando servimo andre, ande kado servimo kaj si o Lolja o pastoro, haj mangel ma o Lolja te thas les kandidato. Kodo rom, rudžisardam leske ando servimo, si amaro phral o Žižel, kaj sas o pastoro ande Kanada, akana lo pastoro ande Polska. Kothe maj vazdel pe jekh rom andal birišoni kaj bušol Boba, a kada džela le Devleski maj angle. Ande koda evangelizacia kaj phiras aj žutisaras le phralen, maj si jekh phral kaj si gažo. Numa pala e romni lo, aj kerel buči maškar le Rom, aj mangla te žal ande Ukraina, aj rudžis leske sar servitoro amaro phral o Arek, kaj si ži adžes pastori. Nakhel so nakhel vreme, aj maj javin pe uni manuš, kaj žal lende e buči le Devleski, von si rom Polskake, andal Poljača, aj kodo rom bušol Goda. Kodo rom o Goda sas talavas le gažengo, aj či nas preznaime sar pastoro pe koda vreme. O Del kerda kada tamala džilam lesa, kerdam evangelizacia, o mašo sas manca, o Rikardo sas manca, aj rudžisardam le phraleske, aj thoda les o Del pastoro vi ande Vica e Romani, te avel preznaime sar pastoro aj servitoro, aj ži adžes si pastoro aj servitoro. Kado kamav te sikavav tumenge numa le vurmi ande pervo evangelizacia, sar kerel o Del e buči, sar vazdel pe kada buči ande kadala thema, haj sar vazdel pe e buči le Njamcoski ande evangelizacia, ke sa amaro trajo, de anda 90, ži po vreme so si te phenas tumenge ži adžes, žal evangelizacia ande kadala thema, kaj si inke thema la Rusiake, ande Jugoslavia, ande Bulgaria, ande Albania, ande Polska, ando Ungro, ando Čeho, ando Slovako, fie katar žal amaro tim la khangerako anda Mannheim, haj kada lel rădăcini, vini, putergjol e buči kurgom amendar ande evangelizacia. Pe sa kado, naj ke ferdi žan le servitoria, ke ame žas pe love kaj žutil ame e kumpania kuča kaj phenem tumenge, e khangeri kuča kaj phenem tumenge. Le pervi anglune žene kaj si e kumpania kata le Đurkoni o maj baro kotor, haj kata le Bologoni, kadala rom žutin ando rudžimo, ande love, haj ande sa o žutimo so trubul ame paše te kergjol pe kada evangelizacia ande Europa e Rumi. Akana si te ašunen vi kata maj but phral sar diklevon pa peski rig sar kerdžilja kadia buči. Ke čačes o vast le Devlesko sas amenca ande kodia evangelizacija de anda 90 berš desa zurales. Las ame anda 90. Kamav te pušav tu, pastor, ande la 90 ink Anglesan ande Amerika var boldes palpale ande Europa? Anda Amerika, ando 90 avilem parpalet, haj thodas mango Del po ilo te džav ande Polska. Ande Polska? Jo. Ando 90 berš gelem ande Polska, haj lem ek salja bari, 24 mil počindem, ande kodia vremja, marki počindem, 24 mil, avilo Lulu, avilo o Georgi, avile phral, phral samas, Antonio sas, o Stevuco sas, o Fardi sas, samas dosta džene. Ande kodo lodovisko kaj phenen leske, bari salja, aj džine pe, avile biel prezidenturja Polskake avile koče, džine pe but manuš el Devleske, ande kodia vremja vi sašile. Pala koče ma ladem vi muro matora. Ke delas el gajžo, delas ande mande. Ke atunči kosur tradenas el gajže. Kaj sas o baro akcidento, kaj sas? Jo, aj sas nevi matora sas. Mercedes o nevo, so lem les anda lafka. Jo. Phagadem les total, total phagado sas. Numa nais el Devleske, amenge, khanji kaske das khanč, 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 khanč. O Del tumenca. Ja. Kotar, pastor, džanav ke kana aviljan kotar anda Polska, ke kerdan kodia misiona, evangelizaciona, kerdan, boldan palpale, džanav ke pel berš inke sam ando 90, numa vužem 93, 94 gindima, ljan te keres evangelizacija, aj te thos ek khangeri, ek station, te ingres e vorba ando foro Saarbrücken. Kadia, bravo. Kana pelo o Greko andi špita, pelo sas, ando Offenburg, čide pe sa amare Rom, but kumpeni, ke pharo sas el Rom. Aha, serav ke špita ke kado. Jo. Haj koče čide pe sa el Rom. Jo. Haj mangle ke naj khangeri ando Saarbrücken. Jo. Haj mangle ma man, džine pe duma, te thon ma man koče pastoro. Kaski familija sas koda? O kado sas, o Peto, jo, o Joška, aha, lengi familija. Jo, serav, serav. Kadia kana khardem aj phendem mange, ke me te ašav pastoro lende, me phendem lenge. Naštiv te ašav me pastoro tumende, ke me sim pe Amerika, me či sim po Njamco, me sim pe Amerika, me trebul te džav. Na, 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 tu trebul te ašes, naj tu voja te džas. Jo, kako Boba sas, el Rom sas, sa koče, sa kapan vardi džene, jo, kako Čipa sas. Mangle ma el Rom, naj tu voja te džas, sar musaj te pučas khangeri, šavale, si maj but raša kače, lena lo saren, na, musaj sas me. No kadia kerdem e khangeri, kadia sas 3-4 berš, na? Kadia, kadia. Sas e khangeri. 3-4 berš sas e khangeri, haj kotar las la o Vošo, ke me gelem. Haj gele džela maj angle. Haj gelem. Por me kana gatosardan kote buči, maj resljan pale ande Amerika, ke kote crdil tu o Del, inčhalde paja. Kadia. Sa kadia buči angle keres tu kote sar evangelisto? Sar evangelisto pa kadia buči džades vi tu, phralalaci, jo, ke avila vi tu buči var ande Amerika, a me gindiv negative či ašundan koče, numa sa pozitive, ke but manuš džine pe el Devleske, amen, amen. Nais el Devleske, ke či geli vorba džungari pa amende, pa Njamcoski rig, amen, numa gelas pozitiv, gelas e vorba Devleski zurales, zurales, tal Rom kana ašunenas e vorba Devleski amendar, rovenas el Rom, haj vi denas pe el Devleske. Vi denas pe el Devleske. A reslem ando Washington DC, ka singen sem ka leski familija, 700 džene. Haj džine pe el Devleske. Haj boldam ande jekh džes, koče sas o Fardi, o Lulu, o Đorđi. Haj boldam ande jekh džes, de dimnjacare, katar el džes, žerat ka džes o Lulu. Amen. Boldam. Kadia ande kodia vremja atunči avel mande amaro phral o pastoro Fardi, haj mothol vo mange anda Njamco, haj mothol mange ta kadia: Ricardo, phenge, me džav tar ando Ungriko te keras evangelizaciona. Me atunči simas amborim 4-5 šon, 3-4 šon boldo. Kodea sas e pervo evangelizacija kaj me gelem aj amare žene, amare phralesa lefardesa ando Ungriko. Kote kana gelam ando Ungriko, pale lem mure piandure manca, aj astardeam kote te das duma pa Del, astardeam atunči te džilabas. Lem o piano, bašadem, kerdeam šukar khangeri, dine pe but manuš ka Del ande kodea vremea. Amaro phral pričolas, le manuš šela Rom avenas kaj khangeri, šela manuš denas pe ka Del, kana amaro phral o Fardi pričolas, haj desa zurales manifestilas pe e zor le Svintone Duhoski. Kana boldeam atunči palpale, serav atunči sas e dujto evangelizacija, uni skurto vremea pala kodo, gelam atunči amare phralesa, le servitorosa, le pastorosa, muro vero o Valodja, kaj adžes lo ka Jezus, kotar ame gelam atunči e pervo data ando Čeho. Kote maladžilam amare phralesa le pastorosa, le Fardesa anda Švedo, Fardi o sičaritori, kaj pale lo ka Jezus, džadas prindžaras kodole Romes, kodo Rom sas ek legenda. Kote maladžilam maj bute ženenca anda Švedo, anda Malmö, amare phral le Čehaja. Kote maladžilam amare phralenca vi anda Norvego, amaro phral Jan o Ot, aj maj but žene sas lenca. Haj vi kote pale me lev mure instrumenturi manca, haj kerdeam bari buči, desa zurales servisajlo o Del, ande sa peski zor, ande sa pesko duho. Serav vi adžes, kote ka kodea misiona, sas atunči ke predikisarde amaro phral o Fardi, haj hulistea zurales e jag le Svintone Duhoski, haj kote atunči boldeas ma o Del o pervo data ando Svinto Duho. Alardem sar ek jag hulisti pe mande. Alardeam savoro e zor le Devleski, kodo sas e dujto evangelizacija kaj me gelem ando berš 1991. Šaj phenes amenge so kerdžila, so astarda katar amari personal familija, katar muro papo, amenda, ande buči le Devleski. Ke šaj phenes amenge cera dokumentacija, so kerdžila, so gela, so vazdisajla ande kadala berš. David, pušes tu mandar so sas ande 90-to berš. Ando 90-to berš sas laše svincomaske buča. Numa te šaj phenav tuke so kerdžila, trubul te džav tusa uni berš parpale. Kana reslo o Valodja, čo papo servitoro, sas 83-to berš. Ando 83-to berš ande khangeri Mannheim reslo o servitoro, ka pastoro Georgi. Aj kote servisarda angle. Ochto berš amara kumpanja, amare manušen, le Georgesa, haj le phralenca, haj kerde bari laši buči, kaj kerda o Del aj servisajlo pa lende. Aj sas ame čače šukar džesa, aj sas ame šukar vrama kaj nakhlam le Devlesa. Numa akana avel le 90-to berš aven. Haj akana thon pe le 90-to berš, haj akana del duma o Del le Valodjasa, haj phenel leske te džal andi Slovakija te džal. Kana gelo o Valodja andi Slovakija, haj šungja po glaso le Devlesko. Nas, či kote vušoro džela, vi kote sas phari buči, numa o Del servisajlo, o Del kerda peski buči, haj sas manuš kaj dinje pe le Devleske. Haj kana dinje pe le manuš le Devleske, aresle vi ka pesko bolimo. Haj kotsar kerdžili khangeri. Haj o Del servisajlo, o Del kerda peski buči, haj adžes andi Slovakija si khangerea, haj si manuš kaj servin angle le Devles. Ande koda vrama azvučisarde but manuš, vi le Valodjas, David. Sar amaro pastoro o Nene anda Paris, sar o pastoro Fardi anda Švedo, sar o pastoro Georgi, kaj azvučilas le Valodjas ande kodo foro, ande kodo them, maškar kodola Rom. Aj vi but ernimata pe koda vrama kaj sas, avenas le Valodjasa, džanas le Valodjasa, aj kerenas peski buči. Vi tu sanas, David, jekh anda kodola manuš kaj servisardan le Valodjasa ande kodo them. Kada pašte ži ando 90-to berš astarde atunč amare žene, le maj phure, le pastorura le phure, te džan tar te keren evangelizacija, sar muro kako Valodja, kada ando 90-to berš, te serav ma vorta, astardas te džal tar ando Čeho, te ingrel e vorba le Devleski, kote vi ame sar ternje manuš džasas lesa te azučis les. O Fardi anda Njamco gela ando Ungro, vi kote džasas te ažutis les, maj but džene evangelizacija. Atunč gela evangelizacija ande Polska, ande Polska 92-to berš samas, o Laci, o Ricardo, o Antonio, Mario, aj but maj but čivar gelam ande kadala thema, ande Rumunija, ande Bulgaria, astarda zurales e buchi le Devleski ande kacha vramnya, te kerel o Del mashkar amare Rom, ai mashkar e vitsa e romani, na ferdi ando Nyamtso, ke anda Nyamtso jal astar vi pa Europa e vorba le Devleski mai angle pa amare Rom, ai ame sar ternye servitorura, amare zhenyensa le mai phurensa. Akana nakhas ka kotor kai si desa important, ke ji akana dikhlam sas yek khangeri ando Nyamtso, yek khangeri ando Mannheim, kai sas pastor amaro pral o Georgi, por me dikhas ke puterdiol o drom le khangerengo, kadea kerdiol e misiona ando Nyamtso, ando drom le khangerengo. Jan mansa akana hai kamas te dikhas ke le pervi kon startisarda sas amaro pral o Kincho, ke startisarda ando Offenbach, te vazdel ek misiona, ek staciona, ai te kerel misi, te den pe manush ka Del, te aven manush ka Del. Vi kote de anda gor bolda sas chaches yek romes ke sas desa vestime, o kako Janika, vo si o pervo rom andal Vudronari, andal Rudoleshti, kai areslo ka pesko bolimo, o kako Lila, lesko shav, kai sas. Ai kadea zumavel o pastoro de anda 86 te kerdiol pe kote buchi le Devleski, te vazdel pe khangeri. Sa kadea avi amaro pral o pastoro Lolea, 86, 87, vi vo jal, ai tserdel ji ando Nordrhein-Westfalen. Le Rom anda Moers, kai akana beshen ando Neuss, zumavel te anel lenge vorba, ai vi kote boldiol o mai angluno rom ande sa kadala Rom le Joveneshti, sas ek rom phuro kai busholas Jano, kai phenenas leske starosta, vestime rom pe sa e lumia. Kado rom pale lel pesko bolimo, ai vi o pastoro Lolea thol kote khangeri. No jal ji ando 90 bersh len pe vuzhem kadala stacionurea, ando 92 bersh akharel o Del man, ai del mansa duma, ai phenel mange o Del te jav ando Hamburgo. 600 kilometre amenda. Ai rudjisaile mai anglal, ai pushle ma vi kata Vosho, o tim kai keras ande ek than buchi. Ai phenel mange o Vosho ke vi lesa dea o Del duma, sa pe kado fealo, ai alarel ke si vareso katar o Del te jas. No, kai thodam ame po drom te jas, leam amensa le prales le Tadjos te jutil ame pe gramea, hai kerdam kodo drom, ai resleam ji ando Hamburgo. Kana geleam ando Hamburgo, geleam pe dui-trin djes te keras evangelizacia. Anda kodea evangelizacia beshleam mai but kurke, ke 53 Rom dine pe ka Del. Kodea sas ek kumpania lashe Rom, pachivale Rom, mashkar lende sas ek Rom phuro kai busholas Bakro, mashkar lende sas ek vestime Rom kai busholas Trojano, kai phenenas leske Tano, hai mashkar lende sas e familia le Laikaski, le Zalatojeski, von sas yek familia, yek kumpania, pral, Rom, manush, ai ande ek than sasan. Kana inkerdam lenge vorba, 53 jene dine pe ka Del. Sa ande kodea vremea, inke mai boldam le Romen ta beshleam but kurke, ai kadea puterdiol kote e khangeri ando Hamburgo, ando 92 bersh, hai ashav me pastoro kote, hai amaro pral o Vosho pale pastoro kote, dui jene ashas pastorurea kote, de anda 92 bersh, hai lel e buchi kote te bareol. Kote kai bareol akana e buchi, jutil ma but o pastoro o Lash, anda Shvedo, ai jutil ma o Lulu, man ai le Voshos. Kado so jutimos avel amenge akana anda Paris, kata internacionalno misiona, ke jinen ame le pral kote pastorurea. Kote akana ande kodea buchi kai kerdiol pe, vazden pe manush ando servimo, o pervo manush sas kai aba kote, dikhes, lel o than khangerengo, khangeri, ke kote vuzhem ma nai ke nakhel pa Mannheim, kote ame thas le manushen, kai sikavel amenge o Del, kai akharel le o Del, sar na primer, yek Rom kai busholas Kava, o duito Rom kai busholas Laika, o Laika sas ek besondere manush, ek lasho pral, kai inkerdea vi pala koda ande vurma, upral ta 25 bersh e khangeri, ji kana akhardea les o Yesus peste. No pe kodea vremea sas le Rom terne Rom, dine pe ka Del, ande kodo ministry arakhas vi yek Romes, andal Nemtsitska Lovarea kai busholas Shoash. Ai vi lesa rudjis po servimo, ai vi vo aresel servitor. Pala dui bersh ai dopash, o Vosho huladjilo amendar, ai gelo tar palpale ando Mannheim. Me ashilem kote pastoro ande ek than 3 bersh ai 7 shon. Pala 3 berša 700, thodeamas anda gor jekh phrales kaj pušolas o kava sar pastoro, cigha vremea lea 25 berš, porme pala kodo 25 berš thodeam pastoro le pastoros le laikas kothe. Aj kadea gelem amen maj angle. Kado sas o 92-to puterđol kadea khangeri. Ando 93-to mekel vi o Antonio e khangeri anklel avri e pervo, kadea kerđon le misional khangerea, aj putrel khangeri ando Köln. Kothe kaj putrel khangeri ando Köln, vi varesel pastoro ando 93-to, aj kothe žal e buči le Devleski maškar e kumpania Romengi kaj bušon šošojarea, žal e buči le Devleski, vi kothe vazden pe servitorea, porme ande vurma vazden pe vi Rom, lovarea Njamcoske, lovarea Polskake, lovarea Ungroske, haj vazdel o Del maškar lende servitoron, aj vi kothe žal ek beautiful, bari, šukar buči, haj vi o Antonio de anda 93-to ašilo pastoro, haj sa pesko trajo ži kana khardea les o Jezus peste, ašilo kothe pastoro ando Köln. Amaro phral o Antonio, amaro phral o Antonio si o šav le pastorosko le Georgesko, o maj phuro, aj leski romni sas andal cinturea šej jekhe pastoroski, Lolita pušol, aj kado phral, kado ministri, si jekh kaj kristalizil pe de sa opre, de sa zor strefeal lesko ministri. Sa leski buči, jekh data kaj anda kher le Georgesko avel la familiako kaj sa pesko trajo servisarda, ando Mannheim sar predigatoro žutilas le Dades, sar džilabatoro žutilas le Dades, ande sa l buča so kerđol pe, andre sas ando servimo, anda kodo phenav herauskristallisieren kerel pe sar kristalo kaj strefeal, šudel pe ande jag, kadea si o ministerio kata amaro phral o Antonio. Maj anglal servilas ando Mannheim sar predigatoro, ži punea khardea les o Del ando berš o 1993, ando 93-to berš akhardea les o Del sar evangelisto, misionaro te žal ando foro Köln, ando Nordrhein-Westfalen. Kothe gelo, areslo, aj čačes o Del kerdea pa leste buči, aj totaldea pesko trajo vo kothe ka Del, ke meklea o kher, meklea la familia, meklea peske dades, aj gelo mučisajlo pe kodola riga, aj dine pe but Rom ka Del, but Rom, intrego kodo NRW miščisardea lesko ministerio, ke but Rom dine pe ka Del, kaj sas vužem andal aver vici, lovarea Njamcoske, lovarea Polskake, Rom Francuzoske kaj sas, Rom andal šošojarea, Rom Vudronarea, andal Jovenešči, aj multikulturel sas kothe le Rom, aj denas pe l manuš ka Del, putrenas pesko ilo le Devleske, ande ek skurto vremea kerđilo vo vi o lidero bute servitorongo, ke nakhadea o Del pa leste bute servitoron ande buči. Kerdea o Del pa leste kothe vi ke puterđile ande lesko ministry direkt vorke indirekt, ke o Del univar direkto kerel buči te kerel varkon, univar indirekto pa avreste, vužem pa trito var štarto ženo, numa sa vo miščisardea kothe o bah, haj sas les Einfluss kothar, haj lesko vast varekaj sas kothe, ta kerđile anda lesko ministry kaj sas kadea sfincome 10 aver khangerea, kaj ži adžes si kothe pastorurea, predikatorurea, kandidaturea, diakonurea, aj buči žal leski angle. Kadea ta vo ašilo kothe lidero pe sa kodea rig, ži ando 2015-to manglea vi peski indépendance, sostar, te kerel selbstständig buči kothe autonom, aj te organizil kothe le phralen. Ke pe kodea vremea vi škola phiravelas, vi khangerea phiravelas, aj vi servitoron phiravelas ande buči le Devleski, aj sas ek team kaj kerdea o Del pale pa leste, kaj phenen peske ži adžes NRW team. Kodo bušol ande ek team keren buči, maj bari grupa phral kaj si lesa, kaj vi von kerde buči kothe lesa, numa lesko ministry andea kothe kasavi bari fruta ande buči le Devleski. Aj ando berš kaj sam akana, ando 2021, akhardea les o Del peste. Ande kadea korona vremea, gelo amaro phral ka Jezus. Aj meklea pala peste ek vurma kaj si ferdi sfincomo, lašimo, o traio le Devlesko, e vorba le Devleski, buchi le Devleski. Kai si te avel leske pochindo vi pe phuv katar manush kai araklel le Isusos, ai vi ando cheri kade lo juvindo, kade lo sfento. Sa pe kodea vremea ando 93-to akharel o Del le pastoros le Marios ai le pastoros le Borkas. Ke vi von le anda e khangeri, anda grupo pervo, ai vi von anklen avri anda e khangeri le Mannheimoski, te kerjol pe misiona. Kote kai jan, jan ando Karlsruhe. Ando Karlsruhe si e kumpania romengi, kai si e kumpania le kako Grekoski, leske shave, leski familia, hai kumpania e romeski kai busholas o kako Gura, hai kote si baro kotor romengo, bari kumpania, but rom, hai kote ashile le phral pastorea. O pastoro Borka ashila uni bersh le anglune le Mariosa kote pastoro de anda 93-to, porme vo boldel palpale ande aver than, a o Mario ashel pastoro ji pe vremea adjes kote, hai vi kote vazden pe rom ando servimo, ande buchi le Devleski, amaro phral o Rusalino, amaro phral o Valodia kai gelo taraba ka Jesus, hai mai si but kaver rom kai bolden pe kote, kai den pe kote ka Del, vi o phral Serga busholas, ai vi mai but aver kai jan ande buchi le Devleski, ai jan angle. Amaro phral o pastoro Mario. Amaro phral o Mario si rom andal Churarea, ke lesko dad si o phuro Georgi o pastoro, hai leski romni le Marioski si rom andal Bologoni, anda e vitsa Bologoni, e Violeta, amari phei. Hai kamas te phenas ke kadale phralesko ministry si de kaichi bersh yek andal mai zurale stilburea ande misiona, ande buchi le Devleski. Yek anda mai but. Hai kado phral de anda gor kerel e buchi le Devleski, ke o shav le Georgesko si, hai vo avel anda kher kai vo jum servinas de anda gor, hai vi les akharda les o Del ando bersh 93-to, akharda les anda e khangeri anda Mannheim, kote kai servila sar predikatoro, akharda les o Del te servil sar pastoro. Numa gelo hai puterdas ande ek foro kai bushol Karlsruhe e khangeri. Kote sas lesa amaro phral o pastoro Borka, hai vi o pastoro Borka, hai vo kote ashile de anda 93-to bersh pastorurea. O pastoro Borka jutisarda les kal rom kai avile ka Del, bolde bute romen pe kodea vremea, vi but servitorea vazdinisaile anda kodo ministry, hai pala uni bersh huladjile l phral ke gelo taro pastoro Borka ande kaver than te servil le Devles, hai amaro phral o Mario ashilo still pastoro kote de anda 93-to bersh, kai vi adjes lo pastoro. Numa o Del kerel lesa vareso mai but, ke kado phral o pastoro Mario sas vi ande l 90-to bersh ek evangelisto. Baro evangelisto, ande lesko ministerio duhurea chore nashenas, manush sastonas, hai rom sas kai cheches tholas pesko shoro te jal ande l mai chore thema. Ande Rumunia, ande Albania, ande Bulgaria, ando Cheho, kana sas bare shila, kana sas bare ivenda, sas les glati tsnore, jalas ande buchi le Devleski, jalas butivar korkoro, univar lelas pesa phralen, hai kadea ek zuralo phral sas te phirel kodola thema pe kodea vremea. Hai kamas te phenas tumenge ke kado phral areslo la vremeasa vi ande but thema sa la lumneake, international si kado phral akhardo hai welcome ka sa l khangerea, ka sa l misioni, hai vi ande shkola bris, ke butivar sicharel, anel e vorba le Devleski, prichol, hai kerel e buchi le Devleski, vi ande organizatsia, vi ande misiona, vi ande shkola, hai vi sar pastoro de kaichi but bersh. Anda kodo phenas ke kadala ministerurea trubun te aven pominime, ke katar o Del o juvindo le thodine, hai kerel o Del but buchi pa lende. Vi le pastorosko ministerio le Mariosko vazdea manushen te servin ande buchi le Devleski, te jan angle ande pesko servimo, hai ji adjes lo Begleiter, jutil manushen pe kado drom te jan angle ande buchi le Devleski, hai still lo pastoro, hai sa leski familia servil le Devles. Ande l jilea, ando rudjimo, ande l prichomata, kadea tak baro sfintsimo si kado phral de kaichi bersh ande buchi le Devleski. De 40 bersh kerel o Del buchi oficielno kado phral ande misiona e nemtsitsko ai vi internatsional. Por me vazdel pe khangeri, ke ando Hamburgo avenas amenge Rom andai Berlina. Ai poznaisailam, kado interesno te ashunen, Romensa andai Berlina, le pervi trokurea sas kodola kai prinjardem le me pai buchi le Devleski, hai sas ek romni, Lili busholas, ai sas dui trin Rom, shtar panj Rom, vi o Dion, amaro phral, kai phirenas de andai Berlina ji ando Hamburgo, yek intrego bersh phirde amende kote kai khangeri. Por me andem lenge me divano, rudjisailem lensa sar te keras te aresel lende khangeri. Ai rudjisailam kade lo juvindo sar te keras. Hai tradiam amare phrales le Tadjos kai sas amensa, te kerel lenge misioni. Hai ame si te jutis kodia buchi andai kasa le Hamburgoski, yek bersh te pochnas sa le droma, hai sa i buchi te shai kerjol pe kote misiona ai khangeri. Amaro phral o Tadju gelo kote, ame jutisardam les palal, hai puterjili vi kote khangeri ande Berlina, kote sas amaro phral o Dion, sas le Rom le trokurea kote pashe, amaro phral o Tadju ashilo kote pastoro, ji kana kharda les o Yesus peste. Amaro phral o Tadju sas ek Rom andal Bologoni, ai pala leste sas e Citrina, vi voi sas romni andal Bologoni, ai vi vo servilas le Devles anda sa pesko ilo, ek lasho manush sas, ek lasho phral sas, na ke ferdi servitoro, numa vi sar manush sas ek ilesko manush. Amigo, kolega sas sa manushensa ande kaichi, ande fugo vremea kerjolas amigo manushensa. Ai vi vo servilas sar predikatoro, inke ande khangeri angluni kana samas savo ande ek than. Servilas sar predikatoro, vo si yek andal anglune predikatorurea, ji punea kharda les o Del ando ministry ke jutilas man le voshos ando Hamburgo, ai kotar akharda les o Del ande Berlina, te puterjol e pervo khangeri ande Berlina. Kote jutinas les phral, pe kodia vremea nas pastorurea, numa jutinas les amaro phral o Dion, amaro phral o Bechi, ai le Rom le trokurea. Kote si kai pervo data kerjol pe buchi mashkar le trokurea ando Niamtso, e buchi le Devleski kacha kai ingerdam o nevo drom, hai puterjile khangeri ando 95, 96 bersh, hai but bersh phirada amaro phral o Tadju kote sar pastoro e khangeri, hai vi anda lesko ministry vazde pe aver servitorea, aver manush kai keren e buchi le Devleski, hai pasha kodo sas vi ek evangelisto, ke andel but thema lole sas, andel but thema jalas te ingrel e vorba le Devleski sar evangelisto bute phralensa ande ek than. Baro jutori sas ande buchi le Devleski, ai vi les akharda les o Del o Svinto peste ando rayo. Kadia ta kerdas amaro phral buchi mai but sar 25 bersh le Devleske, adjes phenas amaro phral o Tadju sas ek baro manush Devlesko. Hai kadia vazden pe polokhores ande sa l forurea inke mai khangerea, ke mai si ek khangeri kai vazdel pe ando foro Bremen, kodia khangeri si kai intrego kumpania romengi andal Chandironi, kote jas me hai o vosho mai anglal ingras e vorba le Devleski, o Dofunia sas pala amende mai ek data, mai sas ek data, mai sas mai butivar, hai kadia thol lengo Del po ilo o pastoro Dofunia, ai o Bebi jutori gelo lesa, hai resen ando Bremen, ai vi kote den pe l Rom ka Del, ai puterjol pale khangeri. Ando bersh 97-to, akhardas ma o Del te jav tar ande k foro Bremen. Ande kodo foro Bremen, mashkar e vitsa romani, te jutil o Del o Svinto kodola kumpania, kodole romen kai beshen ando Bremen, mashkar e vitsa e Chandironi, areslem te phenav lenge pai vorba le Devleski. Kana phendem lenge pai vorba le Devleski, kerda o Del ande lengo trayo buchi, ai dine pe kodola Rom le Devleske, ai boljile ka 50, 60 jenie anda gor. Ji pa kana si ande kodo foro shai te 150 jenie bolde, manush, khangeri, ai phiradem e buchi le Devleski ande kodo foro 7 bersh. O phral o Bebi jutisardas ma ek vramnia, o Del te svintsol les, ai te jutil les, ke jutisardas ande buchi le Devleski. Sa kada kamav te naisiv le Devleske andal manush kai jutisarde pala mande inke ando foro, sar o phral o Masho, kai lo adjes ande Berlina pastoro, te jutil les o Del, vi vo jutisardas ando foro Bremen. Ai naisarav le Devleske anda koda kumpania, anda kodola Rom, anda e khangeri kai thodas o Del pe thanieste. Adjes si dui pastoruri ando foro Bremen, kai phiravel la o Daniel, ai vi o phral o pulpit, kaj si pastoro ande kaver khangere. Najsarav le Devleske kadala duj phral, kadala duj pastorura keren buči ande ek than, ande kado foro. No vužom kadea, bareon aj kerdjon maj but khangerea. O pastoro, o Kolea, kaj phenen leske Korea, aresel ando foro Saarbrücken. Kote kaj resel ando foro Saarbrücken, vi kote kerdjol pe sa kadea, aj puterdjol khangeri, bolel bute Romen. Ando foro Essen si amaro phral o Peča, kaj sa pe kodea vreme anglo 90, puterdjol pe khangeri ando Essen. Kadea ta puterdjol pe sa kadala riga khangerea, ži ande posledno vreme žal te puterdjol e khangeri vi ando München. O Mario kerdea kote evangelizacija, amaro phral o Batulea reslo kote palal, haj polokhores puterdjol vi kote khangeri ando München, kal Rom le Buconi aj Lovarea Njamcoske. Kaj si amaro phral ašlo kote atunči pe kodea vreme sas pastoro o Batulea. No kadea polokhores puterdjon kadala khangerea, aj kadea kerdjol e misiona, kaj kerdjol akana kadea e misiona, maj kerdjol ek buči ke vužem ame kaj samas le anglune pastorea, kaj samas le Gründer, le founder, thas akana anda sako vic, anda sako foro kaj si kote l Rom anda lenge familii, mekas le khangerea pe lende, sar phenem tumenge, me meklem e khangeri po pastoro o Laika te ašel vo pastoro, aj te phiravel angle e khangeri, aj vo kado kerdea. Amaro phral o Lolea getol peski buči kote, haj thol pastoro jekhe Romeske kaj bušol Romek, anda le Jovanešči, kaj phenas lenge ame Vudronarea, lašo Rom, pačivalo, žanelas le sa e kumpania, vo si o pervo servitoro, o pervo pastoro ande sa l Rom le Vudronarea, haj vi o pervo pastoro pe sa kodola riga anda Nordrhein-Westfalen. Si o angluno pastoro. Vi kote si ek mundro kumpania, laši kumpania, kaj ži adžes inke maj bari li lengi buči, sikavas am tumenge maj palal. Haj kadea lel pe te o pastoro Korea, o Kolea, anklel avri andal Saarbrücken, haj šel kote angle pastoro, amaro phral o Vošo, haj thol kote vi manušen ando servimo, sar diakonurea maj anglal, o phral o Bebe, aj o phral o Mondak, kaj vi von maj palal si te kerdjon pastorea, numa pe kodea vreme thodea le diakonurea. Haj sa kadea maj angle žal, ke amaro phral o Kinčo, ando Frankfurt vužem kerel e buči, aj vo thol kote pastoro le Rokas, peske šaves. Kote aresel o Roka servitoro, mangel o pastoro o Kinčo, ke trailas manca te sa mišto, te rudžis leske, kerdeam kodo, kana avile l Rom anda Amerika, bari misiona sas, haj pala kodo prezentisardea le sa l phralenge, haj šlo pastoro Roka ande lesko than ando Frankfurt pastoro. No sa kadea avel, ke vužem pe l dujto žene mekas, kaj si anda kodola forurea, ame boldas palpale. Me kaj boldav palpale, či boldav ando Mannheim, numa thol mange o Del, sikavel mange o Del, te puterdjol e khangeri ando Darmstadt. Ando Darmstadt si o foro amaro. Kote ando Darmstadt si mure kumpania, ke kote si mure veri, mure kak, mure bibia, lenge šave, lenge manuš, muro sokro, muro dad, maj si amenca ek mundro Rom, o kako Miki, kaj sas pe kodea vreme, aj leske šave, leski kumpania, leske manuš, aj kote puterdjol pale khangeri ando Darmstadt. Aj kerdjol pe ek tim kote. Muro dad, o Jašu, me, o Ricardo, haj maj aven but servitorea pala kodo paše, kaj žutin ame ande buči le Devleski kadea, vi o pastoro Kolea si te avel maj palal, aj vi o pastoro Valodža si te avel maj palal, kaj keras kadea buči te žal e buči le Devleski angle ando servimo. Kotsar avili vremea te gelam tar ando foro Darmstadt ka pastoro Laci ande leski khangeri, aj vi kote servisardam angle le Devles, muro dad aj muri familia. Aj bešlam le Lacesa 5 berš ande leski khangeri, aj nakhlam šukar svincomaske džesa. Numa kotsar avili vremea te ambondam palpale ande kako foro Kehl-Offenburg. No kadea kerdjon le khangerea ando 90 berš le anglune, porme mekas le inke ando 90 berš paruvas, aj mekas o leadership te len le žene kotar kaj si andal forurea, aj kadea kerdjila te andel 80 dekade sas jekh khangeri, aj ande 90 dekada, sal 90 berš, dekada 90, 91, aj maj angle, kerdjon maj but khangerea, aj kadea lel e misiona te bareol, e misiona te kerdjol, o fundamento la misionako kerdjol pe kadea. Hai akana kamas te sikavas tumenge yek kotor kai si mange desa important. De anda bersh o 92-to ji ando bersh 95-to simas pastoro ando Hamburgo, la kangeriako. Numa ando bersh 95-to akharel ma o Del te putrav e kangeri ando Darmstadt. Me sim tumaro phral o Laci, sar uni jene janen ma, ai man si ma ak familia, tumari phei bushol Silvia, ai muro shavore bushon David, Zalamono, ai le shovora si Janeta ai Rebeka. Ande koda vremea kana simas ando Hamburgo la anglune vremi, inke nas le shavore, ma porme barion le shavore la kangereasa, ke ando 95-to bersh sas ma kada familia so phendem tumenge, ame avas andal Rom le Bumbuleschi, ai muro dad sas o Pinda, muro dei Paraschiva, ai kada puterdiol e kangeri ando Darmstadt. E kangeri koda kai puterdiol ando Darmstadt, e kumpania anda foro si muro kak, muro bibia, muro veri, muro sokro. Ai mai traina amensa Rom ando foro, sar amaro phral o Yashu, phuro Rom sas pe koda vremea, o kako Miki, leske shave, leske borea, leske kumpania. Hai kada puterdiol e kangeri le Devleski ando Darmstadt. De anda 95-to sas ame ek tim zuralo ande kangeri, ande kodo tim andre, ando pastoral kai jutinas ma ande kangeri, sas amaro phral o Ricardo, sas muro dad, sas o Bebi, sas amaro phral o Yashu. Pe kodola vremeasa kana puterdile e kangeri, desa but narodo avelas ke kangeri, pašte 300 jene avenas ke kangeri. Desa zuralo, shukar, luvudimo jalas, ek bari unity sas ame, ek bari Gemeinschaft. Ai polokores bariolas e kangeri, ai kamav te phenav tumenge vi ke svako duito, trito bersh ek shodo djelas si, kai kangeri paruvdiolas o audienc, e kumpania le Romengi. Si jene kai de anda gor le kote ji adjes, ma butivar paruvdile le manush, kai beshen amende ande kangeri po bersh, po dui, po trin, ai jan mai angle. Kada ta but andal Rom, vestime, lashe, vi phure, vi terne, sas ande amari kangeri, kai paruvdiol o audienc la kangeriako sako duito ai trito bersh, kaver jene jantar, ai kaver jene aven andre. Ai kamav te phenav tumenge ke kangeri ji adjes existil inke, ai me sim o pastoro la kangeriako, ai ji pe kada vremea inke si servitoria, ai inke jal e buchi le Devleski, ai inke pulzil o Svinto Duho le Devlesko mashkar amende. So kamasam te sikavas tumenge vi ando gor sa le servitoron, kai servisarde amensa ande kangeri, ai kai servin ji adjes. Katka kamav te phenav tumenge ferdi pa e vremea koda, le 90-to bersh kai kerdile e kangeri. Ande kodo momento, ande kodo than, kana sas e kangeri kote, kada stabil sas spirituel e kangeri, ta birivas vi te kerav konferenci, mai bare misioni, kai kharavas phralen anda internacional, anda Europa, te jal e vorba le Devleski pa e shkola, te jal e vorba le Devleski le medii pe koda vremea so sas, andel kaseti le bare kai sas, ai pal videoria, ai kada jalas e buchi le Devleski mai angle. O Del te svintsol tume savoren kai dikhen kado klip akana, kada dikhen ke o vast le Devlesko si amensa, o Svinto Duho le Devlesko vazdea koda kangeri, inkrel kodola kangeria, ai pachas ke si te inkrel la mai angle, ji kana avela o Jesus Kristus palpale. Vo si Alfa, vo si Alfa, ai Omega, ai Omega. Vo si kai lichardas le vengesko shero. Imperator, imperator, shav le Devlesko, shav le Devlesko. Ai vo mulo trito djes vo vushilo. Adjes mangas te preznais tu, Devla. Sar muro Rai, sar muro servitori. Adjes mangas te preznais tu, Devla. Vos e Alfa, vos e Alfa ai Omega, ai Omega. Vos e kai hinchardas le vengasko shero. Vos e Imperator, vos e Imperator, shav le Devlesko. Ai vo mulo trito djes vo vushchilo. Avile e vremea, kerdeas o Del duma le latsesa hai mansa, ai phendeas amenge ek baro divano. Phendeas amenge ke mangel amendar o Del te putras khangeri. Me semas atunchi ande kodea vremea 24 beršengo. Amaro phral o Latse sas 23 beršengo. Chaches chachimasa andel berš samas desa zurale sterne manush. Numa ando ministry, ande buchi, ujem ande Erfahrung, ande experience, samas desa zurales aktiv ai zurale manush, makar samas sterne. Hai kodea leas ama o Del. Numa thodeas o Del ande amare vas, ande amaro ministry kai deas ame o Del, thodeas o Del ek bari responsibility, thodeas o Del ek bari Verantwortung ando Nyamtso, ai vi avreal anda Nyamtso, global, international, andel thema, te jutisaras ando Nyamtso, hai te nakhavas jutimo, help, la vorbasa ai le djileansa, avri anda Nyamtso, ande sa le thema kurgom pe ntrego lumia. Ujem kai phiravas e khangeri, inke mai zurales, mai intensiv akana ministrisaras ande khangeri la vorbasa, ai angle jal o ministry le djileango kata praise and worship, le luvudimasko ai le rudjimasko. Angle jal sa kadea buchi. Hai kote kerel ma man o Del te aliarav ke inke mai but djeli si kai mangel o Del opral pa kakala inke mai but pal teksturi, pal melodii, pal djilea. Ujem kote kerel ma o Del te aliarav ke o koralo kai ministril, kai servil, kai djilabel ande khangeri, ujem trebul kaver fealo te avel hureado, te diferentil pe o koralo katal manush, o publikum kai si ande khangeri. Kote sar dikhen katka pel patretsi, kerdea ma o Del te aliarav ke o koralo shukar si kana si ande ek fealo gada hureade, for example, phenas eta kadea, si univar o hureaimo o lolo, kai simboliuil o rat le Kristosko, si univar o hureaimo ando vuneto, kai simboliuil sar o cheri, o raio, si univar o simbolo kana trebul o koralo te avel hureade ando parno, kai simboliuil o vujimo kai si ame ande amaro Rai, ande amaro Kristo. Kote kerdea ma o Del te prinjarav ke o koralo, le juvlea trebul te aven ek fealo hureade diferento sar le manush kai si ando publikum, hai prinjardem kote ke vi le manush, le servitorea, le djilabatorea, le pastoruri, el rasha trebul te aven mai diferento hureade, mai shukar, ke o manush kai del shukar duma pa Del, nai ke ferde vorba trebul te avel shukar. Vi shukar trebul te prezentil o manush le Imperatos, le Ras, le Isusos, kai das duma pa leste. O manush trebul te sikavel le Devles ande vorba, ma vi ande prezensia trebul te sikadjol kas ame servis, hai pa kaste ame das duma. Hai sar kerdeas ame o Del te prinjaras o hureaimo ke trebul te diferentil pe ande khangeri le koralosko kata hureaimo la khangereako katar o publikum, kadea kerdeas ame o Del te prinjaras ke mai si ek shukar buchi kai angle jal o barimo le Devlesko, te vazdel pe opre ando publikum, ando narodo, ande khangeri steagurea. For example, phenas eta kadea, na primer, kana kames te vazdes ke o Yesus Imperato, vazdes steago sumnakuno. Kana kames te sikaves ke sam skepime, ai aresas ando raio, ando cheri, vazdes steago vuneto, kai simboliuil cheri. Kana kames te sikaves ke o Yesus pochindeas ame peske ratesa, vazdes o steago lolo. Kana kames te sikaves ke ame sam halade, vujarde, nevearde depala amaro Rai o Yesus, vazdes o steago o parno. Hai si but inke kadalendar, kana kames te sikaves ke o Yesus si o Rai pal rai, o Imperato pa sa la imperatsi, vazdes o steago o purple, o liliovo, kai simboliuil e farba e imperachitsko. Hai kodea atunchi andeam ame ande khangeri, ujem amendar anda e khangeri, kana jas saste keras misi avri anda e khangeri anda Darmstadt, kai ministrisas me o Latse ande late, ingras sas le steagurea kai mai but khangerea. Ujem kotar nais Devleske pe lesko barimo, gela angle kača djela so kerel o Del, kača reformaciona, kakala djeli, kača explosion, gela angle, numa na de anda amende. Či arakhljam ame kakala djeli, či prindžardem ame kakala djeli de anda amande, kadala djeli kerda ma varekon te aljarav, te prindžarav, te dikhav pe sama leski, pe sama leske luvudimaski, haj kado varekon sas o Jesus Kristus, haj o Svinto Duho, amare žuvinde Devleski. Palpale musaj te phenav, kadala djeli či kerdjon andaj zor, andaj pučarja le manušeski. Kadala djeli ferdi šaj kerdjon kana kerel o Del peski buči. Ande sa kado maj kerda ma o Del ek bari buči te prindžarav. Ame varekana počinasas po 4, po 5, po 6, po 7000 ande o studiuri. Haj ande ek djes del manca duma o Del, aj phenel mange takadea o Del, ke trubul te lašaras ek studio kaj si ame amaro eigene, amaro own home recording studio. Haj te phenav tumenge čačes, kerdas o Del ke čhindem atunči aparaturi, kaj birisas te keras sako data CDs, kaj birisas te keras atunči sako data čifti, kaseti, kaj gele pe sa e lumja. Sas amenge maj bušoro, sas amenge maj easy, ke či davas le manušen ande khangeri amendar, haj ande duj trin djes kerasas buči, kodea kaj kerelas po 5, po 6000, nas amenge musaj te počinas ando studio, ke das ame o Del amaro. Užem kodea djela me davas duma le phralenca, le šavorenca, kaj ande kodea vremea užem astarenas le šavore le terne te barion, te ministrin, te džilaven, haj dikhlem ke lengo ilo phanglo ka kadea buči, sar ingravas le džila, le muziki, le playbacks kal manuš, kadea me anavas le manušenge vi kača idee te phenav, na maj počinen le bare mii le gaženge. Čhinen jekh data kakalendar djeli aj sar sičion pel pianurea, sa žal pe kodoleske kaj pačal. E Biblia phenel kana rodes te sičos, sičos. Haj thavas po ilo le manušenge, ke trubul te keren kakalendar djeli. Ži pe adjes pašte 90 procenturea, ka sal ternimata, ka sal šavore, si lenge studiuri, ma naj musaj te žal pe kal gaže. Kadala djeli či kerel o manuš anda peski zor, kadala djeli ferdi kerdjon kana revelil le o Del. Te phenav tumenge čačes, kana o Del kerel buči, e buči kaj miazol butivar maj phari. O Del kana kerel buči, e maj phari djela kerdjol te kerdjol tuke, te avel tuke vušoro. E djela so tu gindis ke či žal, kana o Del lo palal aj kerel buči, kodo so tu gindis ke či žal, o Del kerel vušoro te anklel tuke. Sar davas duma le manušenca pe sa e lumja te džilaven, me sa kadea davas duma vi mura familiasa, mure glatenca. Mande si jekh šav aj štar šovora. Haj me thavas le butivar po skamin, džinavavas lenge anda e vorba le Devleski, haj sičaravas le te džilaven, te bašaven, te keren muzika le Devleske. Muri intrego familia žanen te džilaven, tume butivar ašunden sar le šovora mure džilaven, sar muro šav džilavel. Haj kado pale či biril o manuš te kerel anda peski zor. Kadea buči ferdi šaj kerel la o Del o žuvindo kana kerel buči. Akana kamas te sikavas tumenge kotor kaj si desa important, kado kotor bušol o kotor kaj žal pal seminarurea, pa sičarimo, pal servitorea, sar vazden pe servitorea, sar den manuš ando ministero, ando pastoral, sar kerdjon pe ministerurea ando them amende ando Njamco. Kede anda gor samas o grupo ferdi, kaj samas ande khangeri ando Mannheim. Kote servisas talaj leadership, tala phiraimo kata pastoro George, jekh pastoro sas. Porme kana ankliste sa le phral kakalal anglune avri, sa kadala phral kaj sikadem tumenge ke anklisteam, varašile angle evangelisturea, ministero line, ma naj servitorea, numa line ministero, vorke ašileam pastorurea, kaj ži adjes keras buči sar pastorurea, haj kodo leam o kotor le khangereango sar pastorurea. No, kana anklisteam avri kotar, akana kerel o Del ek buči, te vazdel o Del servitoron ande sa o them, preperin pe la šavon servitorea, pastorea, diakonurea, kandidaturea, kaj vazdel pe buči le Devleski. No kamas te sikavas tumenge ke trubul goresa te phenav, sostar. Pe kodea vremea, inke maj anglal sar le 90, Me phirdemas ande škola, aj sas ma certifikaturia ke gotosardem e škola, kak bari škola ando Njamco, ande škola Berea, 4 berš phirdem kote, kal gaže, kaj si koda škola bari pe 1000 pastoruria. Aj kerdem kote teologi studio. Sičilem e vorba le Devleski sar te sičares la. Porme maj kerdem ek škola andaj Chicago kodo si, andaj Amerika, USA, Moody Bible Institute si, aj kote kerdem 1 berš pastoral buči škola. Katar anda Njamco tradavas le lekci kote, aj kodola tradenas ma mange palpale l certifikaturia, aj kerdem kote ferdi 1 berš anda practical le pastoroski buči. Aj maj sas ek škola kaj bušolas Bibelschule Bergstraße, kate amen ando Njamco, ando 91-to aj 92-to berš gotosardem koda. Aj kada pe kado fundamento sas mange desa zuraleske kada karda ma o Del, aj phenda mange o Del de anda gor, de anda 86-to berš phenda mange o Del, te sičares e vorba le Devleski pe sa e lumia. Aj kada lem ande koda buči, aj rudživas ma ka Del, ži pune ande ek džes sas desa zor po ilo le phraleske, le Dofuniaske, le Valočicaske, te keras posto, kadala eftato servitoria so sam ando Mannheim, te keras posto aj rudžimo te keras amenge ek seminaro, te anklas avri, pe 4-5 džes, te postis, te rudžis. Kada vi kerdam. Le servitoria lam ame, per vodata sas ofto žene, le phral mekle e vorba, o seminaro, o sičarimo, mekle mande, te anav me, aj te anel amaro phral o Antonio. Kado sas de anda gor. 94-to areslem me te dav muro trajo, sar terno manuš, sar servitoro te serviv le Devles oficiel. Aj ando 95-to berš kerdžila ek buči ke thodas mange o Del o Svinto po ilo, aj dem duma servitoronca, amare ženjenca, aj phendem le servitoronge ke thodas mange o Del o Svinto po ilo te keras ek posto. Na ke nas postur ande koda vramja, le manuš posčinas ande koda vramja, naj pa kodo e vorba. Numa posto kaj čidas ame ande ek soba, 50, 60 ženje, kakala buča inke nas maškar amende, ande amaro them ando Njamco, ande misiona. De anda 95-to berš, kana dem duma amare phralenca, aj kote sas o Laci, o Vošo, kote sas inke Serama, maj but servitorura. Aj kada phende: Dofunia, phenge, maladi buči si te keras ek posto, phenge, ker kača buči, aj čidas ame ande ek than te šaj posčis. Ande koda vramja demas duma le phralesa Valočicasa, aj phendem: Valočica, hajde azučin ma te dikhas sar te keras, ke či džanav sar te las sobi, kaj te dikhas sar te keras, kaj te žas pe hotelura. Aj atunči činisajlam 50, 60 ženje. Ande koda vramja astardam e pervo data kakala postura te keras, so si vi adžes prindžarde savorenge. De atunčara gele le postura kodla so žanas savore maškaral amende. O Valočica azučilas ma ande kada buči, aj Serama ke pe kodla postura kerda o Del bari buči. O Laci delas studiura, sičarelas, o Antonio delas studiura atunč ande koda vramja. Aj vi ame sar servitorura ternje predikuizas, anazas e vorba le Devleski. Aj šorlas o Del zurales pesko duho maškar amende. O Valočica, o Vošo, o Mario. Aj maj but ženje maškar amende servizas ande koda buči kaj das ame o Del, ande kača buči la misionake kako sa kerdžila. Džam ame sa l khangere anda Njamco, sa o grupo le rudžimasko, haj le postosko, samas pašte 100 žene, haj kerdam ek seminaro, škola romani, haj kamas te pušas kata duj phral, so sas kadala džes, haj kamas te sikavas tumenge amaro programo, so žal ando Njamco, ande škola e romai, kaj sičuvas e vorba le Devleski, haj pervo kamas te sikavas tumenge, haj pušas ame kata amaro phral o Lolja, kaj si jekh anda pastorura maj purane ando Njamco, so kerdam ka kada škola, so sas, haj sar žal kada buči la školake, la misionake ando Njamco. Dav tume ek džes lašo ando anav le Kristosko. Pervo kamav te najsarav le Devleske, ke leske buči si kada. Ke džana kerdino vo, so lav adžes te phenav, so ganas te aresas vi lesko, te aresas kada angle. Ando Njamco la pe aktiv te žal angle anda berš 78-to. Phrav deka 24, 25 berš la pe aktiv te žal e buči el Devleski maškar le Rom amenge ando Njamco. Sa kadala seminaruri kaj keras le, el posture, el sičarimata kristianonge, el servitoronge, el pastoronge, aj sa la khangerake, la pe ando berš 95-to. la pe. Phral, de 7-8 berš la pe kado seminario te žal ando Njamco. Aj me daj salam le Devleske, ke dikhas frukto baro, haj baro Ergebnis si palal. Phral, sičon peski Biblia. Muro Schwerpunkt sas o kãntari muro sas pe sistematiko teologia aj doktrina te sikavav vi kote, aj te sikavav o leadership ande l pandž ministeruria sar del o manuš. Amaro phral Antonio sas lesko Schwerpunkt kon san tu ando Kristo. Aj kadea kerdam kadea buči, aj pala pervo data samas ochto žene, o aver data samas 20 žene, aj barilea e grupa kodea e klasa, t'avužem 40 žene same. Uni anda lende servitoria, uni line pesko pastoral, numa e klasa žal kodea, ke žal o sičarimo angle, sar te bareon servitoria ande sa o Njamco. O Yesus tsi avilo te servis les tu, o Yesus avila te servil tu tut. O Yesus tsi avila te servil les le manuš, o Yesus avila te servil len. O Yesus tsi avilo te servil les le štaja, o Yesus avilo te servil len. Der Menschensohn ist gekommen, dass er diene und sein Leben gebe für viele. Pala kado avila o šav le Devlesko. Kamav te phenav tumenge ka kadea storia sostar, ke pe kodea vremea kerdjila bari buchi so kamav te avel pominime kathe ande kado dokumentacion. Anklav avri chantsi ke musai te boldav ma ka Europa, ka internacionalno misiona, sostar ke ame specialno ande kadea dokumentacion phenas so kerda o Del ando Njamco, numa pashe trubul vi ando internacional buchi te pominiv uni djeli, kaste te na aven bisterde, ai te janen le manush o drom chaches kado sar gela. E misiona sas de anda gor Vie Lumière, kodea sas e organizacia La Misionaki. De anda 54-to bersh, kana inke nas Rom atunch, ferdi tsinturia. De anda 61-to bersh djine Rom andre, hai kerde buchi ando Paris, ai ando francuzo lokal, ji ando 76-to, 7-to. Lengi buchi kerdjol pe atunch internacional, sar kai dikhlen de anda 78-to, vujem amare phralle ande buchi kai chache jutin sa le jenen, le phralle Parijoske, te kerdjol e buchi internacional. Amaro phral o Lulu mangel kothe katar le tsinturia, katar le gaje, mangel te kerdjol pe ek chisto romani misiona. Ek chisto romani misiona mangel ando 79-to bersh, kai thol komiteto romano, Haj te kergjol pe vej cera, vej misiona, vej ordinaciona kaj tas rašan, haj te las sama posičarimo čisto ande šib e Romai. Ke ži pe koda vremea nas kadala buča, sostar ke e misiona, e cera, haj vej škola kaj sas pe koda vremea, nas andre Rom te servin, ferdi le gaže, amare phral, haj le centuja. Eta pe kodo le alelulos anda 79-to. Lel les 10 berš intrego dekada, tare sas ando 90-to pale kate avel, haj kana ando 90-to vužeme haj sim pe kada džela marturo, jakhengo, kaj žanas sar gelea, ke ži pa atunči kreisarda o lulu e Komiteto Mondial, kaj sas amaro phral o Đorđi ži pa atunči andre, o phral o Jožo, o phral o Gigo, o phral o Ricardo anda Argentina, maj sas o phral o Fardi anda Skandinavia. Haj kadala žene, le lulos ande jekh than, o lulu sas o prezidento, kreinas e organizacia la misionaki. No pa atunči pe koda vremea, sar phenem tumenge, manglea o lulu te kergjol pe akana ande l 90-to, sa so vo phirdea de anda 79-to te kergjol maškar le Rom ek Selbstständigkeit, selbstständig bušol independent, katar le gaže, katar le centuja, te šaj avel amenge slobodo te ordinis pastoron, so nas vi ame anglal be l gažengo haj be l centongo, te šaj kergjol pe misiona ceraki independent, unabhängig katar l centuja haj l gaže, te kergjol pe o materialo, te kergjol pe kasa, te kergjol pe komiteto, prezidento preznaime, haj škola te kergjol pe sičarimo. Kado manglea o lulu ande l 90-to berš te thol gata pe thaneste. Kote musaj te phenav haj musaj te pomeniv ke kodo si kapitlo kaj si tunjariko ande amenge ande istoria la khangeraki, ma naštiv te nakhav les, musaj te phenav les ke kada sas. Kote pe jekh than dopaš rig Romengi kaj si anda Francuzo, haj le žene kaj keren lenca buči ando Villumer, nas peske dakordo, ta kergjilia kote jekh dukh bari, ke raspisajlea, huladjilea e buči ande duj riga. Kana huladjilea e buči ande duj riga, so sas o gindo independent, selbstständig te keras buči amare phralenca, le gaženca, le centonca sar phral, numa te avel vi jekh own, eigene buči romai, te tergjon le Rom ande l punrende pe peske punre romane, ande šib e romani, te žal o evangelium angle ande l sa l varianten, de katar e škola, ži kaj cera, ži kal misioneri džura, ži kal ordinacioni, ži ka prezidento e komiteto te kergjol pe vi e šib e romani te inkergjol pe angle. Kado sas e viziona kaj phenas la kame le Romengi kaj pačasas ka vidi katar o Del le luloske ando ilo. O lulu kodola berš huladea la polo khores amenca, haj me simas jekh phral de sa zor azbado, sar vi l kaver, ma phenav tumenge me pa ma. De sa azbado simas katar kada viziona te aresel e buči le Devleski maškar le Rom. Ande koda džela uni manuš nas dakordo, haj šile ande organizacia Villumer, ma kodo pharaimo sas de sa baro, ke dopaš le Romengo anda Francuzo haj vi anda Paris ašile ande organizacia Villumer, le centonca, le gaženca te na aven independent, numa vi le te aven dependent angle ande organizacia talavas le centongo, le gažengo, haj vi von line kotor maj palal ande vurma. Numa kado šinimo gelea de anda Paris ando Francuzo, ando Švedo, ande Amerika, ande intrego Latin Amerika. Gelea o pharaimo, kado šinimo, haj šilam jekh kotor Romengo, kaj si ame kača viziona kaj phendem, o lulo prezidento, o Fardi o baro leadership kaj sas, haj žal ande kado drom kača buči. Ande koda vremea anklistea sas ke le phral Kukula, paj kaver rig, alarde ke vareso či žan mišto o sičarimo ande partida amari. Či žal e doktrina mišto, uni manuš šibin pe ande l doktrini, ande vorba, kada ta kergjol pe anda independent, kergjol pe o Spaltung o baro, e diviziona, so nas amaro gindo, numa de pala kakala dželi kergjol e diviziona, kergjol šanco maškar kadala duj organizacii, haj šingjol e buči le Devleski ande duj internacional. O berš 1993 sas ek berš kaj miščisarda pa than zurales e misiona e romani. Sostar? Ka ando berš o 1993 huladžili e romani misiona ande duj riga. Kado video kaj dikhen akana si jek dokumento, materialo, kaj samas čhidine sa le pastoria, le servitoria ando Paris, kaj si pervo khangeri e romani pe sa e lumnia. Jek džes maj anglal peračako sas luvudimo aj rudžimo, haj po dujto džes maladžile kalulu ando kher kadala phral kaj akana dikhen. Ande kado kher akana si ando kher ka prezidento o Lulu, la misionako prezidento, la romaniako, si amaro phral o Savka ande Amerika, kaj sas o prezidento pe sa l pastoria ande Amerika, amaro phral o Đorđi, kaj sas o prezidento anda Njamco, amaro phral o Jožo, kaj sas o prezidento anda Belgija, amaro phral o Gigo, kaj sas o prezidento anda Italija, amaro phral o Fardi, kaj sas prezidento pe sa e Skandinavija, amaro phral o Lolja, kaj sas ando Komiteto Mundial amare phralenca, amaro phral o Stevo Duval si kate, amaro phral o pastoro Laš si kate, amaro phral o pastoro Antonio si kate, amaro phral o pastoro Dušane si kate, amaro phral o Stivi kaj dikhen akana, o Stivi Lio, anda e New Yorka o pastoro, haj but pastoruria maj, maj si kate amaro phral o pastoro o Vošo, maj si amaro phral kate amenca o Ricardo, aj vi me tumaro phral o Laci sim kate. Maj si amaro phral o Mario, haj inke but andal phral la Taliake sar dikhen, amaro phral o Jani sas kote, andal Lovaria, amaro phral o Žožo sas kote, aj but andal Europake servitoria. Aj kate žal o divano akana, kede kata kado džes huladžol dopaš misiona pe jek rig, aj dopaš misiona pe kaver rig. Sa phrala šile ama ando Del, numa la organizacija šile duj hulade. Te kotar e nemcicko misiona lel pesko drom amare phralesa le Lulosa, kaj sas o prezidento mundial, amaro phral o Fardi, kaj sas lideruria anglune, e misiona ando Njamco lel pe lenca pe jek drom, haj ašel e misiona ded atunčara oficiel talo anav CMERI, Zentrum Mission Evangelisation Rom International. Pe kaver rig ašel amenca ande internacional, anda e Latin Amerika duj thema, o them e Brazilia, ande Campina amare phral, haj e Argentina, kaj sas amaro phral koordinatoro amenca ande buči le Devleski, ande Europa, amaro phral o Ricardo anda Argentina. Ande Europa žal o hulaimo pe duj riga, ando Paris, ando Švedo, haj vi ande maj but thana la lumniake, haj pe sa e Amerika žal o respimo. Kado si jek dukh, kaj lak bari dab e misiona e romani, numa trubul phendo ande kadala dokumenturia te žanen le manuš, ke sar phenas o lašimo haj o šukarimo, si vi jek rig kaj dukhala ame, kaj naj amenge drago, numa sa kado si pe jek sičarimo le manušenge po maj angle. Jek sičarimo kaj anel ame muro phral ka kijimo, kaj mila, haj ka pervo kamimo. A me e rig le Njamcoski, kodo kamav te phenav tumenge akana, sas jek phral kaj sas vi leste kada viziona kaj huladela amenca o Lulu, phral o Lolja, me, haj vi le kaver phral, numa kamav te sikavav tumenge pa muro ministero, pa muri rig, haj vi le Loljaski, ke ame vi ando internacional keras buči le phralenca de sa zor, pe kada sama e romani viziona. Ande koda romani viziona, te kerdžol pe romani buči maškar amende, kate si kaj phenav tumenge akana, ke uni dželi mankin, brakuin, naj amende, sostar, ke l Rama pa i doktrina, pe koda vremea nas ramome kata le Rom, pe koda vremea sas e doktrina ramome thodini tele, kal phral le cinturia aj le gaže sas e doktrina. Pe koda vremea nas škola romai, sar si adžes, pe koda vremea sas škola kaj vazdel servitoron, ferdi ando francuzo tala vast le cintongo, le gažengo, kaj dela sičarimo ferdi O Jimmy Maia, o Pajon, haj maj sas lenca manuš, von kerenas o sičarimo. Kodola kotora nas kaj misiona romani. Et ando 90-to berš rodas te kerdjon pe kodola buča, so maj palals te sikavas tumenge, haj kada ašila ke maškar le Rom pe koda vreme anelas o sičarimo, e doktrina, ferdi amaro phral o Lulu, amaro phral o Fardi. Eta kote si kaj kamav te anav tumenge, ke de anda 94-to kaj puterdžile amende el seminaruria amenge lokale ando Njamco, barjol e buči le Devleski, haj kote del mange vorta akana pala muro akarimo e buči le sičarimaski andre. Pe koda vreme samas ando komiteto, ande organizacija njamcoski, amaro phral o Lolja, amaro phral o Valodža, me, haj o Đorđi. Ame ande koda vreme, kana sas o hulaimo, ašilam te ašas ande organizacija CEMERI, Centrum Misioner Evangelización Rom Internacional. Kodo anav sas de anda gor, kaj ašilam ame ando Internacional, ande kodo grupo ašila ando komiteto o pastoro Đorđi, o pastoro Lolja, haj me sim le manušenca kote todino ande jekh than, ande grupo 17 ženengo kerdas o Lulu, kaj si anda maj but phral, kaj si anda Norvego le phral, anda Francuzo le phral, anda Italia uni phral. Haj kada anda Belgia, amaro phral o Južuco, sam kotor kote vi kaj sam maj terne phral. Me sim lenca ande kodo grupo, te šaj vazdel pe e viziona e romani, ande organizacija, ando sičarimo, ande sa e buči, e viziona kaj dela amenge o Del le Romenge. No kada aresela akana, ke ando 97-to, kana samas ame ando komiteto o nemcicko, phenel amenge amaro phral o Đorđi kado suno. Ando suno phenel ke phendea leske o Del te avel maj angle amenca ando sičarimo, te del andre paš Antonio haj mande, o Mario, lesko žamutro o Valodža, haj o pastoro Lolja. Kada samas pandž žene kaj phiravasas kodo seminaro, haj kote sako šon, sako dujto šon, barjonas servitoria, tholas o Del akarimata pel servitorongo trajo, haj kada barjona, žan angle le servitoria, haj den angle zurjavon ande peski buči. Kate dikhen akana ando patreto, sar ordinis manušen ando servimo, manušen kaj akharda le o Del sar servitoria. Ando berš 96-to, haj o berš 97-to, 17 neve manuš dine ando servimo, ande buči le Devleski, haj sar dikhen ande kado patreto, rudžisaras lenge, phral kaj samas maj anglal servitoria, rudžisaras lenge te del le o Del svincomo, te ingren e vorba le Devleski pe sa o Njamco. Kate dikhen kotor ferdi anda kodo grupo, sar kaj phenem tumenge, ke ande jekh than, ande kodola berš, 17 neve servitoria avile ande buči le Devleski, kada te barjol e buči le Devleski, andel slugi, ando servimo, angle ando Njamco, svako berš maj but. Čačes kerda o Del jekh baro svincomo ande amaro dumo, ande amaro trajo. Adžes ame inja khangeria ande amaro them. Jekh khangeri sam ando Karlsruhe, jekh khangeri sam ando Mannheim, jekh khangeri sam ando Frankfurt, jekh aver khangeri sam ando Köln, jekh sam ando Neuss, jekh aver khangeri sam ando Hamburgo, ande Berlina, ando München, haj kate ando Darmstadt, kaj sam ame akana. Servitoria kaj keren buči le Devleske, predikatoruria haj pastoruria, sam ande jekh than, drenda haj pre. Haj kamav te džinavav tumenge sa le kadava, kašte te ašunen, haj te dikhen če buči žal pe maškar amende. Maj anglal si amaro phral, kaj so maj phuro ando Del, amaro phral o Đorđi, o Lolja, o Fardi, o Kinčo, o Peča, o Mario, o Antonio, o Borga, o Darius, o Valodžica, o Herkules, o Roka, o Griška, o Komaranč, o Beči, o Romek, o Laika, o Dion, o Batulja, o Bošo, o Skripno, o Mašo, o Dokunja, o Čombi, o Laci, o Moro, haj le phral kaj si amenca ande khangeri, kaj akana si te prezentirel tumenge, si amaro phral o Valodža, amaro phral o Goja, amaro phral o Pinda, amaro phral o Jašu, o Ricardo, o Bebi, haj me kaj sim o pastoro kadala khangeriako. Phral servitoruri, sičon te prečon, haj te žanen le Devles maj mišto. O Del si kaj sičarel pa pandž phral ando Njamco. lanco kače. Haj anava si le phralenge, o Laci, o Antonio, o Valogica, o Mario, aj me. Pandž džene sam kače ando Njamco kaj sičara. Aj najsaras amare Devleske, ke buči le Devleski desa phabol ando Njamco. Kaj sikaďam tumenge sa kakala phral kaj si palal servitorurea, pastorurea, diakonurea, kandidaturea, kaj servina ande predika, ando sičarimo, ande džilja, haj lenca kerďam sa kada škola ande plano, programa amaro sas, sa kakala kaj dikhen sas le servitorurea kaj džutisarde, kaj kerde buči ande kado programo, haj pe kada kaseta maj sikavasa tumenge atunči o programo trego la školako sar gelja, haj o Del te žutil tume, te svincol tume, mangas akana ferdi, amaro phral Antonio ingrel ame ando pudžimo, haj najsis le Devleske pe kadala džes kaj nakhľam, haj vučel amaro phral opre, haj samo ande than, Džanen, ando Njamco si but kangerea, pašte 14 kangerea, haj fie kaj kerel o Del peski buči, manuš sastjol, manuš skepin pe, manušengo trajo paruvďol, haj sa anda kado keras kača organizacija, kaj čhidas ame štarvar, pandžvar o berš, anda sa le kangerea, te keras školi, te sičuvas andaj Biblija, andaj vorba le Devleski, ke o Kristo phenel ande peski vorba: Prinžarena o čačimo, a o čačimo kerela tume fraj, o čačimo kerela tume slobodo, o čačimo putrel le manušenge jakha. Aj phenav me ke kado si baro, baro efekto, kado si sostar, ke kaďa jakh e Sfânto Duhoski so ďa o duma palengo muj le phralengo kaj si, kaj keren o studio, o phral o Laci, pastori anda Darmstadt, o Lola evangelisto anda Mannheim, aj si amaro phral o Mario pale pastori anda Karlsruhe, aj si amaro phral o Antonio kaj avel andaj kangeri Köln. Aj phenav kaďa sfânto jakh kaj diňe duma le phral, aj o Sfânto Duho kerďa peske buči, me sel pesel, ke kaďa jakh džala pe andrego Njamco, aj ek baro efekto sostar, ke sa sičarimata, sa trubun. Ma vi kado mišto, ame najsaras le Devleske, ke sam hancuric, ma perdilam ando Sfânto Duho, kana kamasa te avas pale, e musaras maj but džene te avas, aj vi maj but kangera e phral kaj si e kristianura, sar vi me kaj sim e kristiano, me či me. Me phenav ke pastoro sim, aj serviv le Jesusos, le Devles. Me pe ka buči kaj ma naj džanav zimenaro, me phenav ek bari hazna, ek baro adučimo čhikav e kangerange. Čhikav čače amare rudžimata, aj vi sičarimata so džan, si amenge sar maj pase, aj maj pase, te prinžanas e prezenca le Devleski, aj me phenav. Katka si akana amare duj phral, amaro phral o Lolja kaj si pastoro ando Njamco, jekh andal phral le maj phure, haj amaro phral o Rome kaj si pastoro ando Neuss, kamasam te šunas lendar panšo vorbi, haj las ame maj anglal katar amaro phral o Romek. Sar palčaja tu, phrala Romek, kadala džes kaj samas kathe, haj so kerda o Del buči ande čo ilo? Šaj phenes amenge panšo vorbi? Amen najsaras le Devleske, čačes čačimasa, ke sam kathe kidine, la duj, trin džes kaj samas, laši bučes, sfuntime buči čačimasa katar o Del, per le phralale, perlam čačimasa zor, sfuntsimos, ek lašimos katar o Del. Haj me phenav kako, phralale, kado te keras čačimasa ando berš maj butivar, ke trubul ame katar o Del zor, trubul ame sfuntsimos, trubul ame pača, trubul ame rodina, trubul ame čačimasa šičarimos katar amare phral kaj del o Del. Haj me phenav, najsarav le Devleske, ando anav le Kristosko Jezus, ke sam kidine, haj amare phralen del o Del talaren ande vorba le Devleski, haj holaven maškar amende e vorba le Devleski, te ašel anda amaro tral. Kadja djela si katar o Del, kodola pandž phral si alome katar o Del, kaj djen škola, studio, šičarimos le kristianon te šaj baron ando prinžandimos la vorbako, ando kamlimos, aj lengo pačamos. Aj me pačav ke o Del amenca. Aj o Del sikavel amenge angle maj bare gili, sikavel amenge. Aj pačav ke o Del amenca ande kadja buči. Aj me žukras ame khangeri, o servitori, maj bare cudi ke kerel o Del amenca. Haleluja, kakalas amare pheja anda Neuss, anda Mannheim, anda Köln, anda Hamburgo, aj kamas kadja te pušas trinešare phejan, so kerda o Del ande lengo ilo. Amari phej Regina, so kerda o Del ande čo ilo, haj so haljardan kadala trin džes kaj sam kathe, phen amenge, phejo, ande štar pandž vorbi. Čačes kathe kaj avdžam sas le Devlesko plano. O Del kida ame kathe ande ek than, aj sikada amenge neve buča so či diklam, neve vorbe so inke či šundam. Le Devlesko plano si čačes. Akana pušas amari phej e Nina, e romni amare phraleski le Zoneski, e si bezoni kathe, numa pušas amare pheja, so haljardan tu, phejo, haj so kerda o Del ande čo ilo buči kadala džes. Čačes najsi le Devleske, ke adas ame kathe, Šukar buči si kana so murš aj šavli pe duho, pe pačamo. Šukar si kana bešas ande sfintsimo le Devlesko. Šukar si ke šaj phenas le manušenge so kamel o Del o Sfinto amendar, aj sar te avas angla leste, pača les amaro tral. Akana amari phej e Žofi, e romni le pastoroski, le Romekoski, anda Neuss, phen amenge tu, phejo, plačaja tu kadala trin džes kaj samas kathe? Dav tu lašo džes, ande Devleski pača, o sfintsimo te avel pe tute, pe či familija. Amen, aj vi pe tute. Man, inke plačandas ame, kathe sas o Sfinto Duho, čandas ame o Del te vludisaras les, te bararas les. Aj te avel o Sfinto Duho pe amende, kaj godi pirasa ande tema, aj te del ame o Del leski zor, aj lesko Sfinto Duho te piravel ame. Aj te del ame so godi mangas, aj te halaras leski vorba. Haleluja. Najsaras leske, a pa efta šon te dikas ame pale kathe. Amen. Amari phej Zojka, e romni le pastoroski, le Loljaski, aj vi voi phenel amenge, phejo Zojko, phen amenge, plačaja tu kadala trin džes kaj samas kathe, aj kerda o Del buča ande čo ilo? Jo, zurales plačaja ma kače, aj kerda o Del bari cuda, aj najsaras amare Devleske, o Del kerel bari buča amenca. Aj čačes o Del o Sfinto kergja vi mange kače bari buči, vi saščardja ma o Del. Amaro phral o Romek maj kamlja vareso te mothol. Te phenav, e čači vorba, so ame phenas e Rom, eta kako si o trajo haj o čačimos. Kaj anel le manušes ando paradis ka o Del. Aj kon feri gado si o dromo čačo, o večni kaj rakhe. Aj ame kamas te najsaras le Devleske, te či rakhlam ame e Devles, feri o Del rakhlas amen. Amen. Sa kada trubul akana jekh kotor special te mekas pe jekh rig, pe jekh sama. Kodo si o ministry le džilango aj le luvudimasko. Haj sar te na nakhas, trubul te aresas ke amaro phral o Ricardo, vi vo si rom andal Džurkoni, aj o Del kerda lesa jekh bari buči kaj čačes historija ramosarda pa leste, ande sa e lumia global, ande l konferenci, ando worship, o luvudimo, ando godžimo, ande l džila, sar songwriter te thol pe džila, sar komponisto te thol pe le vorbi, haj sar muzikanto ande buči le Devleski, haj avri pe kodo vi ande sekuler lumnia, kaj si le manuš la lumniake, gela leski buči le džilangi, le kasetengi, le čiftengi, le seminarurea, pe sa e lumnia global. Vi global aj pe sa e lumnia gele but konferenci, but koncerturea kristianicka, kaj ži adžes le semnome sar vareso kaj miščisarda sa e lumnia, haj si le ande lesko ministry kaj avel anda Njamco, pe sa e lumnia influla sar ek paj kaj šordžol, ande sako kolco kaj si šib romai, aresli leski buči kaj kerda o Del pa leste, haj buči kaj lel influ, Einfluss, pe sa e lumnia ande lesko ministry. Por me aresel e vremea ke leski buči la semnome sar Shalom Ministry, haj dikhasa maj but ande kado ministerio andre, sar vi but paše kaj vazdisajle but džilabatorea, but muzikanturea, but worshipa, but komponisturea, but songwriter, ta miščisajla pe kodo than o Njamco čačes pe sa e lumnia, ande muzika, ando worship, ando luvudimo le Devlesko. Gindi ma ke kamav te dav ek bari počin, ek baro prize, ek baro počoto kaj kada buči le džilange ando Njamco ka sa l muzikanturea le Njamcoske, gindi ma ke le phral sar ande Amerika, ande Europa, ando Paris, si phral ando Švedo, kaj miščil o Del pe sa e lumnia pa lende le džila, haj vi kado grupo intrego ande sa o Njamco le džila, šaj phenas sar e kumpania kaj bušolas Juda, luvudimo. Kada si kadala ministerurea, kaj žan le džilanca angle, maj anglal inke sar le pričitorea, le pastorea aresen le džila ka le rom, kaj kovljaren lengo ilo, aj kerel o Del pa lende bare buča, vi ande l manušengo trajo kaj čanen le Isusos, aj vi ande l khangerea, ande buči le Devleski. Devlesa arakhav tumen, mure phral, mure phea, pastorurea, servitorea, džilabatorea, aj sa le žene kaj si tumenge drago o Del, o vast le Devlesko te avel pe tumende. Ži akana dikhlan bute manušen, ži akana ašundan but anava, dikhlan but ministerurea, aj dikhlam akana ande kakala videourea sar o Del miščisajlo ando Njamco, aj pa o Njamco. Pal ministeruri sa kakale ženenge, kaj dikhlan le ži akana. Haj me kamav te naisiv amare žuvinde laše Devleske, ke sim ek kotor, ek part, haj sim ek marturo, so biril o Del te kerel. Adžes kamav te phenav tumenge ke o Del kaj sas, si, aj kana godi avela, kado Del ke biril te paruvel, biril te miščil, biril te njeviarel, haj biril te kerel anda kodo so tu gindis butivar ke kan čhinaj, o Del biril te kerel ek miraklo, te biril te sikavel ande lumia, sa le narodoske, haj sa le manušenge, ke kodo so le manuš či birin, amaro Del o žuvindo, kaj če pahovdinisajlo, phiril te kerel. Me sem tumaro phral o Ricardo, me sem andal rom le Kăldărașa, pa e rig le dadeski avav anda e vitsa le Giurconi, pa e rig la daki avav anda e vitsa Bumbulești, haj vi pal duj riga sem anda jekh familija kaj si dži la Batorea. Kana semas jekh šavoro cnoro glatuca, 56 beršengo, ande amaro kher džala sako džes džilabaimo, muzika, khelimo, bašaimo, muro dad, muri dej, mure kak, mure bibja, mure pheja. Sako džes aj sako rjat khelenas, džilabenas, bašavenas. Haj musaj te phenav vi kako, muri dej sas jekh romni kaj desas durales mišto džilabelas. Kado žanen but rom. Muri dej kana tholas pe te džilabel, trubusarda sas o manuš vorta te ašunel. Ke bari džilabatorka sas. Haj ande jekh džes gelo muro dad ando foro, aj anel mange vo pesa khere jekh piano. Či žanav katar lea la, arakhea la varekaj, andea la anda gav, čhindea la. Numa andeas mange jekh piano te sičhuvav te bašavav pe kodo piano. No mange kaj sas e muzika kadea des durales drago, kadea durales ka muro ilo sas e muzika, kaj dikhavas sako džes ke muzika amende ando kher, aj užem sičhilem ka kodea buči. Ande skurto vremea, ande uni kurke sičhilem sogodi džilja romane egzistinas, žanavas pe kodo piano te bašavav. Ma dikhen so si kana o Del halol andal cnore berš varekas, če plano kerel pe o Del kodole manušesa. Ando but, ando but, užem kadea mišto žanavas pe kodo piano, ke sogodi džilja egzistinas romane, sa žanavas de te bašavav pe kodo piano. Musaj te boldav ma hancepal pale ka divano, sar kaj šunden maj anglal andal videorea, amaro phral o Giorgi, ande kodea vremea phirelas kata but rom andal khera te phenel lenge e vorba le Devleski, a o rom kaj sas džilabatori, vi džilabelas, vi džilabelas, aj vi delas duma pa Del. No jekh anda kodola khera kaj phirelas o Giorgi lende, avelas vi amende. Haj muro dad, muri dej, muri entrego familija sas desas durales katolikurea atunči. Nas lenge kadea durales po ilo o divano so del duma o rom pa Del. Numa mekhasas les ando kher te del duma, te getol o rom, nas vorba pa kodo. Numa kana žalastar o rom, sa kadea sar te na ašundemas kodola vorbi, muro dad, muri dej, ke me cnoro semas. Numa atunči kana semas me 5-6 beršengo, le džilja kaj džilabelas o rom, makar či samas kristianurea, muro dad, muri dej, mure kak, muri familija, kaj sas kontra pe kodo so del duma o rom, mange ašenas le džilja kodola andel kan, haj sa kadea sičhuvavas kodola džilja, sar kaj sičhuvavas maj anglal le džilja le romane. Kadea ke sas o rom duvar trivar amende, aj sa le džilja kodola kaj džilabelas, no nas but džilja ke či egzistinas atunči ande kodea vremea kadea but džilja kristianicka. Numa sogodi sas le džilja kodola kaj sas atunči pa Del, ande skurto vremea, ande trin štar kurke sa sičhilem te bašavav le po piano. Pala jekh berš, kadea mišto sičhilem pe kodo piano o cnoro, ke ande kodea vremea dea muro dad bare love, aj čhindea mange jekh orgel, organ, jekh bari organa, kaj sas duj, kaj sas sogodi orkesta ferdi egzistil, sas andre ande kodea organ. Haj dea bare love, čhindea la mange, no mange sas kodea buči desas durales bari, bari, bari. Ke drago sas mange. Haj sičhilem ande jekh skurto vremea vi le džilja le romane, aj vi le džilja pa Del, makar či samas kristianurea, ma žanavas sa le džilja kaj egzistinas ande kodea vremea, žanavas pe kodea organ te bašavav. Užem kadea mišto žanavas te bašavav ke le rom dural avenas te ašunen sar me bašavav ande kodo piano. Le gaže kana šunenas sar me bašavav, čudinas pe. Haj cnoro semas, 7-8 beršengo. Aj nakhle uni berš pala kodo, avile vremea ke semas 10, 12, 13-engo, 14, 15 beršengo. Haj sar kaj šunden maj anglal andal videori kaj phendeas amaro phral o Laci, vo delas duma sa amare ženenca, amenca, amare manušenca e vorba žuvindi le Devleski. Aj te phenav tumenge o čačimo, kana me ašundem e vorba le Devleski, mjazdolas pe mange ke ferdi trubul vareso puterdo ande muro ilo te kerel ek eksplozija. Mjazdolas pe mange ke pe kodo me arakhadžilem te primiv le Isusos. Mjazdolas pe mange ke ferdi vareso sas ande mande kaj žukrel, kaj trubul te puterdžol ferdi, te phenav le Isusoske jo. Kana me ašundem e vorba le Devleski, či trubusardea ma but, ma direkto sar ašundem, meklem kadale Devles le žuvindes, le Isusos ande muro ilo. Mištisardea zurales o Yesus ande muro trajo, ande mure terne, cënore berš kana sëmas 15, 16 beršengo. Kadea de zurales, ke pala skurto vremea, sar delas vo duma le manušenca amarenca aj amenca pa Del, užem žutivas aj sa kadea davas duma vi me le manušenca amare ženenca pa Del, ke užem dakordo samas ăl duj žene te das duma sa amare ženenca e vorba e žuvindi le Devleski. Haj de sa zurales mištisajlo o Del maškar amare šavore, kaj sas atunči terne, le šovora, amare dada, amare deja, amare kak, amare bibja, sa amare intrego kumpanja, sa amare manuš, ande skurto vremea, prinžarde o čačimo le žuvinde Yesusosko. Kadea de zurales mištisajla o Del ande amare familiji. Pala kodo, leam e decision te las sar maj sëgo amaro bolimo, aj kamleam te žas kal gaže te boldžuvas, ke kal gaže ame phirasas kaj khangeri. Ande kodo atunči ašunde amare phral le Rom anda Mannheim, kaj pale si vi amare njamurea, ašunde ke kamas te bolas ame kal gaže, aj maj but žene sam, užam kumpanja. Haj avile amaro phral o Georgi, avile amaro phral o Valodža, kaj si muro vero, kaj adžes lo ka Yesus, te phenen amenge ke eksistil ek romani khangeri. Aj te na lonžarav tumenge but, či trubusardea le Rom te han čhino amenca, ke užem ame samas konvertime, ame samas užem ka Del, kaj deam amaro ilo, amaro trajo. Haj deam ame duma amari familija, sar te žas te bolas ame kal gaže, maj mišto boldžuvas kal Rom, ke alardeam ke kothe tradel ame o Del, ke si les vareso te kerel. Kana deam ande khangeri, kothe dikhleam sar amare phral, amare pheja, šukar džilabenas, luvudinas o svinto anav amare žuvinde Devlesko, amaro phral o Mario, o šav le pastorosko, le Georgesko, kerelas pe gitara, lesko phral o Antonio džilabelas, leske pheja džilabenas, leski romni Violeta džilabelas, maj sas amaro phral o Vošo, kaj si adžes servitoro le Devlesko, džilabelas, maj sas uni phejora kaj džilabenas. Haj de sa zurales drago sas amenge ke šukar žalas o luvudimo le Devlesko, numa sar kaj phendem pe gitara, aj džilabenas amare phral, amare pheja, ašundeam e vorba le Devleski, aj zurales azbadeas ame kodo kurko atunči o Svinto Duho le Devlesko. Pala kodea kana getosajle e khangeri, aven mande uni žene, aj mothon mange, phenge: Ricardo, ame žanas, phenge, ke tu de cnoara, haj ando trajo tumaro, phenge, kana sanas maj anglal, ame žanas ke tume san familija muzikalno, aj ame sras, phenge, ke tu žanesas pel pianuri te bašaves. Haj kadea lav me aj mothav lenge: Ja, čačes ži adžes me bašavav, aj mande si vi pianurea, na po, phenge, kana avesa o kaver kurko, te na keres, phenge, te aves bi pianosko. Haj o kaver kurko andem manca ande khangeri o pervo data o piano. Kodo piano sar adžes serav sas o Roland E20. Kana astardem o piano, haj thodem o piano te bašel, le Romenge sas ek šoko, ek čuda, ek interesno džela ka lenge kan, sostar ke vareso nevo ande khangeri so inke maj anglal či nas kadea prinžardo andel khangerea, ke sa le khangerea, musaj te phenav, o maj but, pašte pe 90 procenturea, ande sa l khangerea le manuš bašavenas pe gitara. Haj kana dem jag o piano, sas lenge de sa zurales interesno, haj kana astarde atunči le šavore, le šovora te džilaben, kadea de drag sas lenge, kadea dragosa džilabenas, ke po jekh džili inkrenas po 7, po 8, po 9, po 10 minuci, ke či maj kamenas te žan tele pa podium, či maj kamenas te geton, ke de sa zurales interesno sas. Numa musaj te phenav, me ande kodea vremea, šoha maj anglal ande muro trajo, me či džilabadem, ke me či žanavas te džilabav, numa so žanavas si, sar kaj phendem tumenge, numa te bašavav. Getosaj le khangeri, de drag sas durale sa le manušenge, sa le manuš sas raduime, kadea avila atunči e vreamea pe aver kurko. Pale kerdeam sa kodea buči, pale me bašadem, savoro džila benas, haj ašundeam atunči ke trubul te avel ek bolimo ando Frankfurt, ke si te avel misia bari la tserasa. Kado užem sas ando berš, o berš 1941. Haj sar kaj samas konvertime, sar deam amaro trajo maj anglal ka Del, aj užem ažukrasas maj anglal sa amari familia, sa amare manuš, ažukrasas po bolimo, leam amaro bolimo kothe ando Frankfurt, ando berš 1991. Vi kothe pale ingerdem manca o piano, haj amare žene, ke kothe avile maj but žene andal maj but thema, sas manuš anda Francuzo, manuš anda Italia, avile uni manuš avile anda Belgia, amare phral, amare phea anda Švedo. Haj sar kaj sas kal misiel bare, aj džadžes kaj si, sako them kana avel lesko programo te džilavel, avelas o programo, avile atunči amaro le Njamcosko, haj kana astarde amare žene savore te džilaven anda Njamco, me kerdem kothe pervo data pel muziki le instrumenturi ando piano. Kana me bašadem kothe po piano, užem pušen ma el rom: Ricardo, tu džilabes? Aj me phenem lenge: Me šov ande muro trajo či džilabadem, ke či džanav te džilabav. Haj sar ama džadžes, avilas ek phral mande, amaro phral o pastor o Laš, anda Stockholm, anda Švedo. Haj lel aj mothol mange ta kadea, phenge: Ricardo, me alarav ande muro ilo ke trubul te phenav tuke ek divano. Ke tusa si te kerel o Del ek bari buči, kaj si te žal pe sa e lumea. No me ande kodea vreamea, kaj vorta kodola džes lem muro bolimo kothe ka kodea misia, kaj simas nevo manuš, phenas le ta kadea ando Del, či alardem so žal le romeske. Ma o rom akana avel mange, ke ek profecia sas les katar o Del, ek Offenbarung, ek revelation sas les katar o Del, ke pherdžila lokores la vreameasa so phendea mange o rom, akana tomna me kodea džela alarav. Kana getosaj le misia bari ando Frankfurt, boldeam amenge savore khere, aj avile vreamea pale le kurkeski ke trubul te žas ka amari khangeri. Pale me lem muro piano manca, aj astardem atunči te žas kaj khangeri. Haj kadea barekon andal servitorea mothol mange: Adžes, phenge, amaro phral o Ricardo si te džilabel ek džili. No mange kodea data sas atunči ek te sas durales baro šoko, haj vi baro lažav, ke me angla kodo šoha či džilabadem. Aj lav aj mothav me lenge: Našči me te džilabav, ke či džanav te džilabav. Na, phenge, adžes si te bašaves, aj vi si te džilabes. No manas ma karing, anglal but manuš kothe či maj birisardem te dav ma palpale, vaj kamlem vaj na, musaj sas te džilabav kodo džes ek džili. Kadea kana astardem me te džilabav, dikhav me ke le rom savore užem dikhen pe peste, jekh pe avreste. No mange me azol de čhores, de žungales kaj džilabav, le rom asan, numa či kamen te sikaven mange, ke kaj sim manuš nevo boldo ande khangeri, me azolas mange ke či kamen le rom te dukhaven ma. Numa ando čačimo či džanavas sar maj sigo te getosarav e džili kodea, ando lažavo baro, ke mange me azolas ke naj šukar, naj mišto, nas vorta kodo džilabaimo. Kadea kana getosaj le khangeri, phenen mange le rom: Ricardo, ame či pačas ke tu pervo data džilabadean. Tu siguro ke maj butivar džilabadean, aj tu džanes te džilabes. Phenav: Na, adžes džilabadem pervo data, aj ultimo data, ke šoha me či maj džilabava. Ande kodo kana getosaj le khangeri gelam khere, aj de kata kodo džes astardem sako džes, sako reat, te bašavav aj te džilabav, te bašavav aj te džilabav. Haj alardem ande jekh džes ek glaso sar phenel mange: Si te kerav tusa bari buči, aj me mangav te žas angle, te džilabes, aj te bašaves angle, ke si te kerav tusa ek desa zurales bari buči, aj si ma baro plano pe čo trajo. Ande kodo, te phenav tumenge, vazdinisajla maj zurales e voja ande muro ilo, phabolas ek jag sako džes te bašavav aj te džilabav. Haj ande ek reat sirav, kado ži adžes sirav, thode ma te rudži ma. Haj me atunči študivas zurales so si le džilja, so si o rudžimo, so si o luvudimo, kana luvudis o anav le Devlesko. Haj sar rudži ma, alarav anda muro muj sar aven vorbi, korkoro bi te kamav me, bi te dav ma gindo ka kodola vorbi, avel anda muro ilo, anda muro muj ek vorba, haj phenav le ta kadea: Muro glaso dadjesara, nai muro, numa muro glaso si o glaso chiro Devla. Kana me phendem kodola vorbi, aliardem sar ek yag ande muro kor, ande mure buke, ande muro ilo. Užem pe kaver djes, sar mai mishto beshav, del ma o Del neve melodii, del ma o Del neve djila, dikh, le mas grezon pe mande kana phenav. Nu shtiu, dikh te rovav. Nai normal. Atunchi, delas ma o Del sako djes neve melodii, delas ma o Del sako djes neve djila. Djila kasavendar kai shora inke chi existinas. Melodii kasavendar kai shora inke me shora mai anglal chi ashundem le. Hai univar vushchavelas ma o Sfânto Duho, po mashkar la rachaku, kal 3, kal 4, kal 5 diminiatsa. Te ramov le teksturi kai del ma o Del. Neve melodii kai del ma o Del. Sas ma atunchi ek tsinoro radio kai birivas te tsârda ma, po mashkar la rachaku, hai tsârdavas ma pe kodo radio le djila kai del ma o Del. Univar tradavas la matorasa, hai delas ma o Del neve djila, neve teksturi, neve melodii. Univar vi ando gav kana javas, hai delas ma o Del neve djila, neve melodii. Univar sas ame problemuri ande familia, hai ando mai baro problemo, kana simas mai dukhado, mai tele, delas ma o Del neve djila, neve melodii. Hai kai ramovas le djila, anavas sako kurko o mai hantsi dui, trin djila neve ande khangeri kai djilabavas. No atunchi samas but djene kai khangeri, ke phirasas 200-300 manush, sa amare manush, sa amare rom, sa amare kumpania, phirasas atunchi kai ek khangeri, ka amaro phral o Georgi kai sas pastoro. No le rom kana shunenas le djila le neve, chudinas pe, miraklo sas lenge kodia djela. Numa chi tromalas sako ek te phenel mange ke manush nevo simas atunchi ando Del, no mange miazolas pe ke kodia djela sin normal. Hai inke mai bari djela so chudinas pe le manush, na ke ferdi neve djila, komplet neve teksturi delas ma o Del, kai inke mai anglal andel djila nas. Ke sar ashunden hai diklinen andel videoria, ando bersh 88, ando bersh 70, ando bersh 60, sas ame kakala teksturia, o Yesus mulo, o Yesus skepil, o Yesus si te boldel palpale, te den o manush pesko traio ka Yesus. Užem ando 90 so kerdia o Del, ando bersh 1991, kerdjila ande kakala djila ek nevi revolution, ek nevi revolutsia, kerdjila ek nevo réveil, ek nevo Erweckung kerdjila, vareso nevo, ke užem na ferdi o stilo le djilango paruvdinisaila pai gitara, pe instrumenturi, pe muzika, pe orkesta, paruvdinisaila komplet o teksto, pal teksturi le evangelizatsioni kai te den pe le manush ka Del, užem paruvdinisaila o teksto andel djila, andel vorbi, andel teksturi le pachamaske, kai luvudis o anav le Devlesko, kai vazdes o anav le Devlesko, kai preznais amaro skepimo, kai preznais amaro sastimo, kai preznais e viktoria, e zor, e pucharia le Yesusoski. Užem de kothar anda bersh 91, kai delas ma o Del kakala melodii, kerdjila ek revolutsia. Amare phral, amare phea kai djilabenas, astarde sigo kodia djela, sigo kerdia o Sfânto Duho kodia buchi. Sa kakala manush kai tumenge si adjes prinjarde, kai djilaben. For example, amaro phral o Jimmy, o Morris, e Zefora, o Lole anda Paris, amaro phral o Abraham, le shavore kai si prinjarde kai djilaben, andal Tsinturia, amaro phral o Bambi kai gelotar ka Yesus andal Tsinturia, amaro phral o Santino kai ramosardia pe sa e lumia le djila, hai gele leske djila. Kadala phral sas atunchi sa ternore, te phenav chaches, chaches shavore, tsinore sas po 10, 12 bershenge. Thonas pe ka mure vast te ashunen, te dikhen sar bashavav, sar djilabav. Adjes sa kodia djela de atunchara paruvdinisaila, hai paruvdinisaila vi le melodii, paruvdinisaila vi le teksturi, hai paruvdinisaila komplet entrego stilo le djilango ando praise and worship, ande adoratsiona, ando luvudimo, ande sa e lumia, global, internatsional, kerdia o Sfânto Duho, anda peski zor, ek revolutsia, ando bersh 1991. Hai de kothar, de anda kodia vremea, chi mai terdjilem ji adjes, te shai ramov djila sako djes, Sako djes neve džila. Sako kurko anavas ande khangeri džila, džilaba sas le phralenca, le pheanca. Haj ande djes kaj užem prinđardi džela sas le manušenge, sa musaj me te phenav, me či davas pogor če bari džela, če baro revej kerel o Del manca, vaj pa mande phenas le takadea ande misiona e romani. Haj atunči ando berš 1991, ande kodo them ando Ungriko, sas Rom amaro phral kaj si adžes pastoro, vo bušol Pišta, ame phenas leske Steve, atunči sas šavoro terno, sas 22-ngo, 23-ngo, vaj amborim vi maj terno. Von džilabenas atunči ande kodea vremea, džilea lumea ke lengi grupa bušolas Roma Pop, lengo dad o Džusi. Haj lende sas ek cinoro studio, kaj sas le duj trin aparaturi, aj sas le ek piano ande kodo studio. Haj kadea len aj mothon mange von, phenge: Ricardo, kaj kadea zurale šukar džilabes, phenge, haj drago savorenge. Mišto sas te avel te keres, phenge, te rekordis ek džili amenca ando studio. Sa ame kodea džela enke šora maj anglal či kerdem. Haj e pervo džili kaj pervo data rekordisardem, lem la opre, crdeam ande kodo cinoro studio kaj amaro phral o Džusi sas kaj phenel: Ande ek djes, Devla, me ašundem či vorba kaj kerdea buči ande muro ilo. Kado sas e pervo rekord, o pervo Aufnahme, o pervo data kaj crdeam ame ando studio, ando Ungriko, amare phralesa le Fardesa. Ando berš 1992, čideam ame sa le žene la khangereake, haj deam ame duma te las kodea decision ke trubul te keras ek kaseta sa e khangeri. Te keras ek professional recording ando studio, te crdas ame maj but žene, samas kaj 10, 12, te na vi maj but, samas žene kaj savore džilaba sas, haj te keras ek professional kaseta ando studio. Kadea len le phral aj mothon le takadea, ke l studio atunči ande kodea vremea počinas le po 4, po 5000 marki. Bare love sas atunči ande kodea vremea, sar vi akana. Haj kadea leam kodea decision, aj mothon le phral, phenge: Jo, sako kon si te džilabel, trubul te počinel po 200. Haj mothon von: Ricardo, phenge, tu si te džilabes duj džilea, ame džilabas po jekh, aj tu si te džilabes po duj. No anglal Rom, anglal žene kote či maj bučardem me. Kana boldem me palpale, phenav mura dadeske, mura dake, le šovorange, mura familijake. Phenav le takadea: Kakala Rom, me alarav ke von kamen te khelaven ma, te athaven ma. Ke von ano methon ma duj džilea te džilabav, kašte te počinav 400. Kadea lam me haj boldav me o telefono kote kal Rom. Phenav: Phralale, tume kamen te počinav me 400. Te džilabav duj džilea, kašte te počinav me 400. Kadea le Roma astarde te astan mandar. Phenge: Na, Ricardo, naj andal 400. Tu sa 200 si te počines, numa ame kamas, phenge, tu te džilabes duj džilea. No, phenav, kana si kadea, mek te avel kadea, lubudime te avel o Del. Ande kodo atunči džilabadem kote el pervi duj džilea professional ando studio. Kodola sas le pervi džilea kaj džilabadem, kaj phenel: Devla, adžes sam, Devla, čidine. Kana šunav, Devla, čiro anav, angla tute dav čanga aj rovav. Kadea sas e pervo džili. Aj dujto džili sas kaj džilabadem pe kodea kaseta, kaj phenel: Kam sam, phrala, nasvalo, či trubul te roves. Kadala duj džilea akana ankliste pe kaseta avri. Užem gelea worldwide, gelea internacional, pe sa e lumea, ande sa le thema, vi inčal le paja ande Latin Amerika, ande Bari Amerika, haj ande entrego Europa, kerdžila ek explosion, kerdžila ek revolucija, kerdžila ek džela vareso nevi, kana ankliste kodola duj džilea, aj vi le džilea kakala kaj džilabadem sa e khangeri, sa amare phral, sa amare pheja. De sa zurales manifestisajla o Del ande kodola džilea. Ando berš 1992, akhardeas ame atunči amaro phral o Jojo anda Paris, kaj sas ande kodea vremea pastoro, akhardeas ame te keras leske 3 džes revival, misiona. Ande kodo atunči deam ame duma maj but phral anda Njamco, anda e khangeri, aj geleam grupa 7-8 žene. Kote mala džileam vi amare phralesa le Savkasa anda Amerika, anda Los Angeles, kaj adžes lo ka Jesus. Kote mala džileam vi amare phralesa le Fardesa, kaj sas pastoro ando Švedo, kaj vi vola džes ka Jezus, haj maladžilam maj bute pastoronca, servitoronca, maj bute manušenca maladžilam ka kodo revival. Čhidinisajla sa i kumpanja le Parižoski ande kodola džes kote ka kodo revival. Avile manuš kaj but vremja či maj thodine paso kaj khangeri, avile kodola džes kaj khangeri. Avile but rom terne, but romnja, but borjora, but šovora, but šavore, but manuš kaj bašavenas andel gitari, kaj but vremja či maj bašade, avile ande kodola džes le neves palpale kaj khangeri. Haj kaj hularda o Del peski zor haj pesko duho, peski pučharja ka kodo revival, line le manuš decision palpale te bolden peske kaj khangeri. Line le šavore, le ternimata palpale decision te bašaven andel gitari. Line palpale le borjora, le šovora, le šavore decision te džilaven palpale ande khangeri. Haj kumpanja de sa zurales pherdea le o Del anda peski zor haj anda pesko duho. Me serava tun či čačes, simas šavoro terno, ando berš 1992, simas vorta 20 beršengo. Amaro phral o Laci sas inke maj terno, sas 19 beršengo. Haj vo atunči andeas e vorba le Devleski kote, haj me džilabadem ande sa kodja kumpanja, ande sa kodo narodo, ande sa kodola manuš. Haj sar manuš terne, kerdam kodo so deas ame o Del te keras. Huladam le manušenca na maj but, na maj hanci, sar kodo so deas ame o Del te das le manušen. Haj kana huladam le manušenca e vorba, haj džilabadam, hularda o Del opral paj limita, opral paj supra, pesko duho haj pesko svencomo. Kada de zuraleske dikhle le manuš, dikhle le ternimata, haj de neves vuščile opre, haj phendine: Vi ame kamas o Del te kerel amenca kadja buči, ke prindžardam ke o Del kana kamel te kerel buči, vaj avela o manuš phuro, vaj avela o manuš terno, kana o Del kamel te kerel, o Del kerel. Ke o Del kana kamel te nakhel, inčhal le vudara, o Del kana kamel te putrel vudara, o Del kana kamel te aresel kaj kumpanja, ando them, ka narodo, kaj khangeri, o Del žanel te arakhel droma, ke vo si o drom. Vaj avela o manuš phuro, vaj avela o manuš terno, o Del kana kamel arakhel droma, sar nakhel. Haj kodo kerdeas o Del. Užem de sa zurales kerelas o Del sako data sa maj bari buči, haj maj bari buči. Lokores kana dam andel berš 1993. Aljarav ande muro ilo, sar kerel ma o Del te aljarav, ke trubul maj angle te žav, haj maj zurales, kadala dželasa, kadala bučasa, andel džilja, ando worship, ande adoraciona. Haj sikavel manga o Del andel sune, ande viziona, andel patreci, kasavendar tonuri, kaj aven andal varesoske pianuria, kaj me šoha maj anglal či ašundem. Kasavendar violini, kasavendar orkesti sikavel manga o Del, ando suno, andel vizioni, kaj šoha me maj anglal či ašundem. Haj sikavel manga o Del andel patreci, ande vizion, andel sune, modeluri pianonge kaj inke či eksistin. Haj ande kodo nakhla uni kurke. Haj gelem me ando foro. Haj dikham me ek piano pel patreci, voi inke nas ke anklisti avri, numa pa uni šon trubul te anklel kodo piano. Haj phenel manga o Del, ande muro ilo, kako piano tu trubul te les. Dikhav o anav le pianosko, gelem kal gaže, dinem al rama, lila, kata kodo piano. O piano kodo si kaj savore žanen les le manuš akana, pe sa e lumia prindžardo avela tumengo anav, o Korg 0W1. Kana gelem atunči, čhindem o piano kodo, andem les khere, miazolas pe mange sar ek miliono varekon te da ma, kana me andem kodo piano. Haj phenel manga o Del sako džes, kado si o piano kaj si te mangav te kerav ek bari buči, inke ek maj bari explosion, inke ek maj bari revolution, ek maj bari revolucia, kaj si te žal global, internacional, pe sa e lumia. Pontrego džes džilabavas, pontrego džes, pontrego rat bašavavas, aj thavas neve džila. So si ka kodo piano, lašares le muziki, le playbacks, čhides pe ko čhak, intrego muzika žal, ma naj musaj te bašavel pe le vastenca, ke sa i muzika kaj lašarel pesko manuš khere, ande khangeri, feri čhides pe ko čhak, aj žal. Kana me čhindem kodo piano ando berš 1993, haj užem sičhilem hanci pe leste, andem les ande khangeri, aj čhida pe ko čhak, le rom šoko sas lenge. Ke feri čhida pe ko čak, aj o piano korkoro žal, aj me džilabav. Naj vorbenca te phenes. Užem žal e viasta na feri le džilangi, ma e viasta vi le pianoski so kerel o piano kodo. Kana šunde le šavore, užem kaj dikhle le šavore, le terne, le cnore, kaj sas ande kodia vremia, kaj poministardem tumenge maj anglal lenge anava, andel maj but thema, na feri amen ande khangeri ando Mannheim, užem lokores, kana bareon le šavore, vi vončinen sa kodo piano, aj užem kodo piano del ande sa le khangerea, global, ande sa e lumia. So sas maj interesno ka kodo piano, ma dikhen so kerel o Del. Ande uni khangerea nas manuš kaj bašavenas. Kerenas peske pa kodola disketi kaj lašara ame le muziki khere, kerenas peske kopi, činenas pesko piano, thonas e disketa ando piano, aj užem intrego orkesta sas le ande khangeri. No raimo džela special sas andel khangerea le manušenge. Dam ame duma akana ando berš 1993 te lašaras professional e dujto čifta, e dujto kaseta. Pe kodia kaseta užem či maj lašarel o gažo amenge le muziki sar kaj pervo, numa akana lašarav me le muziki, le playback, o instrumental pe kako nevo piano Korg 01W. Kadia de zurales, kadia de professional, kadia mišto, ke užem maj mišto sar o gažo ando studio. Kote atunči lašardam kakala džilea, kaj si tumenge prinžarde, sar kaj phenel: Devla, avav tute, aj tha muro trajo ande če vas, vaj Devla, po trušul pala mande von marde tu, haj sa kakala džilea kaj gele pe sa e lumia, kaj dine pe čačes šela aj mii manuš ka Del. Kadala džilea sas atunči ande kado berš 1993. Kana nakhlam anda o berš 1993, aj dam ando berš 1994, inke desa maj zurales kerelas o Del buči. Haj delas ma o Del inke maj but melodii, delas ma o Del maj but neve džilea, delas ma o Del maj but neve teksturea, kadia de zurales, ke alardem ke ma naj dosta te džilabav po jekh, po duj džilea pel čifti, haj či na ando čačimo le manuš či maj pečhinas pe, andel thema, andel khangerea, či pečhinas pe le manuš pe jekh, duj džilea. Alardem ande muro ilo sar del manca duma o Del aj o Svinto Duho. Haj kote phendas mange o Del, e pervo kaseta te lašarav kaj bušolas E vremia pašol. Kodia čifta sas e pervo Šalom čifta. Kodia sas ando berš 1994. Numa me gindiv te ašunesa kakala melodii, si te avel tuke han segundo, palal, palpale kaj vremia, kana ašunesas kakala džilea, haj svincolas o Del čo trajo. Ande jekh džes bešavas, davas ma gindo pa Del. Aj sikadas mange sar si me les ando rajo. Sikadas mange sar si mande le gandal parne. Asalas vo pe mara duime. Maj but džene sas manca kaj si vi von skepime. Aj samas savore andel gadale parne. Aj lam ame vastendar ke samas raduime. Ke amaro Del aj sa so phenes kerav. Bičiro naj ma, Devla, trajo te trail. Ande tute si man o trajo. Bičiro. Siguro ke des tu gindo kaj vremia purani kana ašunesas kakala džilea ča familiasa, vaj kana sanas terno, terni. Kakala džilea kaj šundan akana ande sa e lumia, andine ek viktoria le manušenge, andel khangerea, aj vi andel khera le manušenge. Le manush aliarenas sar sastiol lengo ilo, sar len zor, sar vazdel le o Del. Ke ande kakala teksturia kai shundeam akana andel gilea, ujem paruvdinisaila o stilo le gileango de katkar. Paruvdinisaile el teksturia, kai ande kakala teksturia ujem o pachamo sas kai vazdelas pe, kai si ame ando Kristo, ande kakala gilea. Kakala gilea thonas ame te preznais so sam ando Kristo, e viktoria kai si ame ando Yesus. Kakala gilea kerenas ame te dikhas, te prinjaras, ai te preznais amaro skepimo kai si ame ando rat le Yesusosko. Amaro skepimo kai si ame ando anav le Yesusosko. Amaro sastimo kai si ame andel rani le Yesusoske. Ujem paruvdinisaila komplet intrego stilo. Hai kadala gilea atunchi ghele pe sa e lumea, worldwide, global ai internatsional, andel khangerea, andel khera, andel vurdona, andel familii le manushenge. Ujem avilea bute jenenge, bute phralenge, bute pheiange, atunchi ande kodea vreamea kai gilabenas, le shavore, le shavora kai ujem vazdenas pe atunchi kai sas terne, avileas amenge chaches vareso anda cheri nyevo, kai andeas amenge o Del, kai kamel o Del savoren te vazdel ame ande adorasiona, ando luvudimo, anda kakala nyeve teksturia, anda kakala nyeve melodii, anda kakala nyeve gilea. Ujem angle jas ando sfintsomo le Devlesko kai sfintsol ame o Del desa zurales peska vorbasa, ai akana vi le gileantsa, kai desa zurales sfintsol ame o Del, ai kai ghele le gilea pe sa e lumea, kai kerde chaches explosion pe sa e lumea, avel mange ande ek jes akana ando bersh 94, 95, avel mange ek telefono kata amaro phral, o Lash, o pastoro anda Shvedo. Hai kadea del mantsa duma o Lash, ai del mantsa duma vi amaro phral o Pulikina, kai pale si pastoro anda Shvedo, ando Stokholmo, ke mangen ame te keras lentsa ande ek than ek chifta, te gilabas po luvudimo, po barimo le Devlesko lentsa ande ek than. Kadea dem me duma atunchi le phralentsa, le pheiantsa, anda e khangeri Mannheim, kai gilabasa savore anda e khangeri, ande ek than. Hai dem duma mai bute jenentsa, jeiantsa, ai chideam ame savore 10, 12 jene, hai phanglem atunchi kodole jenen, kodo koralo, te jas tar savore ando Shvedo, te shai rekordis ando studio ek professional kaseta amare phralentsa anda Shvedo. Kothe malagileam amare phralesa o pastoro o Fardi, kai ajes lo ka Yesus. Kothe malagileam amare phralesa le pastorosa, le Pulikinasa, le Lashesa. Kothe malagileam mai bute jenentsa, vi amari phei Jacqueline, o Evet, malagileam lentsa kothe. Hai mekleam desa zurales te jal o barimo, o luvudimo le Devlesko. Kerdeam kothe le Romenge vi khangeri, kai dasas duma pa Del, kerdeam lenge misiona, hai atunchi jasas ando studio, ai kerdeam kacha kaseta, hai si tumenge vi pa kacha kaseta uni gilea prinjarde, kai phenel yek data e gili El fruti le Duhoske, kai gilabadem amare pheasa la Jacquelinasa, mai sas yek gili kai phenel pai Via de la Rosa, kai sas pa chino le Kristosko, hai le but kaver gilea kai gilabadeam ande ek than amare phralentsa, hai amare pheiantsa, hai vi kodola gilea ghele ji ajes pe sa e lumea, global hai internatsional. Kana boldeam kotar palpale anda Švedo, angle sam ando movement le Sfintone Duhosko, ande Bewegung le Sfintone Duhoski, angle desa zurales kerelas o Sfinto Duho buči ande vorba, haj vi ande l džilja, ando rudžimo, ando praise and worship. Haj skurto vremia pala kodo avela amenge informacija telefonuri katar l Rom andaj Amerika e bari, andaj New Yorka, ke akharen ame le Rom ande Amerika te avas te keras lenge ek baro revival. Atunči thodeam ame ando kontakto maj bute ženenca anda Njamco, servitorea, džilabatorea, manuš kaj sas maj phure peske beršenge, manuš kaj sas rendoske, džinde, kumpanijake, gele amenca ande Amerika. Kontaktisajlam vi ženenca anda sa e Europa, haj kerdžilam ek grupa anda pašte 200 žene, haj gelam savore ande ek than ande Amerika te keras revival le Romenge ordal anda Europa. Kana reslam kothe, kothe čačes, čačes inke ande kodea vremia nas le USB sticks, kothe inke nas le CDs, haj serama ži adžes ke lem manca el duj pianurea, sar kaj phendem tumenge maj anglal, jekh sas e Roland E-20, aj maj lem manca e Korg 01W, manca kothe ande Amerika. Kana astardem te dav kothe jag o pianos, serama sar adžes sas 1500, 2000 Rom ando holo baro, le Romenge sas čuda, le Rom sas savore excited, sas neugierig katar aven le džilja, le muziki, le instrumenturi, aj konik po podium naj kaj bašavel. No le Romenge sas vareso nevo ka lenge jakha, ka lengo dikhimo. Haj orkesta mjazdolas pe ke 20, 30 žene bašaven. Kodola džilja atunči kana andeam le, sar kaj phendem tumenge maj anglal, le Romenge sas vareso nevo ka lenge kan ke neve teksturea, nevo stilo, nevi muzika, komplet ek nevo stilo muzikako, džiljango, haj andel teksturea. Kothe čačes desa zurales bari buči kerdeas o Del, andel pričomata, andel džilja, andel rudžimata. Desa zurales akharenas ame kotar le Rom ande sa le khangerea, andeam lenge vorba, haj kakala džilja kaj das duma pa lende akana. Kadea de zurales gelea e buči angle kothe, ke but Rom pa sa l riga anda sa l khangerea avenas. Haj kadea del manca duma o Lulu haj le Rom kotar, ke akharde ma te keras radio ando radio station. O radio station areselas užem kothe ka l Rom, kaj le Rom či birinas te aven ke prea dur sas, kaj maj phare sas lenge, haj areslea kodola džilja kaj das duma akana pa lende, anda radio, anda kodo radio station, aresle ka sa le manuš ande lenge khera, ande lenge familia. Užem avelas amenge telefono, feedback, palpale, Rückmeldung, informacija katar le Rom, ke le Rom desa zurales baro svincomo alaren ande peske khera, anda l džilja, aj anda pričomo kaj avel lenge anda o radio station. Pe kado naj kaver vorba te phenav, sar luvudime haj baro te avel o anav amare žuvinde Devlesko. So kamav te sikavav si, če bari buči biril o Del te kerel, sar biril o Del te putrel vudara, sar o Del biril te nakhel ka l manuš. Kana boldeam kotar palpale, ek skurto vremia pala kodo, maj kontaktin ma Magda ta le Rom anda e Amerika, numa kača data anda o Miami, kaj sas amaro phral atunči ande kodea vremia, o pastoro o Stevie Lio, o Rom la Lizako, e Liza kaj si amenge prindžardi kaj džilabel anda e Amerika, haj amaro phral o pastoro Dujo, kaj sas pala leste e Ana, e phej la Lizaki, von sas desa zurales bare džilabatorki ande Amerika. Amare phral o pastoro Dujo haj o Stevie von le adžes ka Del. Kodola Rom atunči kontaktisarde ma, aj kontaktisarde ma atunči amare phrales, le Georges, amaro phral o Moro, amaro phral o Juntek, haj amaro phral o Lulu, o prezidento kaj adžes lo ka Del, o prezidento le khangereango. Kadala phral atunči kontaktisajlam, aj maj nakhlam Magda ta ande Amerika e bari, ando Miami. Kana telardeam aj gelam ando Miami, pale sa kadea ingerdem atunči manca le pianurea, aj andem vi kothe sa kakala džilja, kako stilo, kako motivo, kakala teksturi, kakala melodii le neve andem le kothe, kerdea pale o Del ek data maj but vi kothe, ek nevo revival, ek nevo réveil, ek nevo vuščaimo kerdeas o Del, ando pričomo, haj akana ande kakala džilja. Bešlam kote kodola eftaxto džes, užem kana boldeam kotar pale palpale, aven amenge le čifti kotar sa kakala njeve džilja, sa kakala njeve teksturi, sa kakala njeve melodii, kaj užem kerdeas o Del pa mande, pa o ministero, kaj ingerdea le o Del kakala džilja kote, užem le Rom juzin le, gebrauchuin le, vi ande kako them kača data kaj si mas ando Miami. Mange kača džela sas ek Bestätigung, ek konformaciona katar o Del, ke čačes kača džela naščil o manuš te kerel anda peski zor. Kača džela ferdi o Del o žuvindo šaj kerel la anda peski zor. Biril o Del te kerel, aj o Del kerdea la, ke ži adžes kadala dželi o Del biril, phrala, phejo kaj šunes, te kerel. Ando berš 1995, 96, aresle vreme atunči ke areslem servitoro, rašaj, sas atunči ek bari misiona, ek baro revival pale sas atunči ando Njamco, po Nordrhein-Westfalen, sas but pastoruri, but servitoria sas atunči, le maj phure raša le themeske, haj ašilem atunči rašaj, kote sas vi amaro phral, o pastoro Roka, kaj si adžes pastoro ando Mannheim, vi vo ašilo atunči servitoro, aj vi me, duj žene atunči prezentisardeam le Rom sar raša. Haj akana, kerel manca o Del inke maj zurales buči, juzil ma o Del maj zurales, akana juzil ma o Del užem ande peski vorba, ando pričomo, haj angle ande l džilja. Užem del ma o Del vorbi kasavendar, so trubul univar te juziv ande prediga, maj vušoro mange te nakhavav le vorbi kodola ande l džilja, te thav ande l džilja, haj te aresen kal manuš, ka narodo, užem ma naj ferdi džili, užem pričomo si. Kadea ta ingrelas ma o Del ande sa i lumia akana, vi te predikiv leski vorba, aj vi te džilabav džilja kaj aven čačes anda čeri. Skurto vreme pala kodo atunči, užem kaj gele viastia katar godi so kerel o Del anda Njamco, pal vorba, pal džilja, pal teksturi, pal melodii, sar gele viastia katar godi, aresle viastia vi inčal le paja andi Latin Amerika. Haj dinem ande duma le phral, andaj Campina, andaj Brasilia, te avas lende, te keras lenge misiona kote 5-6 džes. Te žutis le, te predikis lenge vorba le Devleski, aj te anas lenge kakala džilja, sar kaj gele le džilja pe sa i lumia, kakala džilja kaj si le neve teksturia, le neve vorbi, le neve melodii, te anas lenge inčal ke o narodo, e kumpania, le manuš, haj intrego khangeri mangen te ašunen. Atunči čačes, čačes gelam maj but džene, gelam amaro phral o Đorđi, muro kako Pinda, amaro phral o Vošo, haj me. Kote lem manca pale mure duj pianuria, ingerdem ke nas atunči či ande kodea vremea nas pale le USB, nas atunči le CDs, aj lem manca l duj pianuria. Kana astardeam kote čačes te predikis, aj kana leam te džilabas kakala džilja, kakala teksturi, kakala melodii, hulardea o Del opral paj limita peski zor, pesko duho, aj pesko sfincomo. Vi atunči čidinisajla sa i kumpania la Braziliaki, sa i kumpania andaj Campina, kaj sas atunči amaro phral o pastoro o Mile, kaj si vi adžes, amaro phral o Langoš, maj sas amare kaver phral atunči ande kodea vremea. Zurales kerdeam buči, haj manifestisajlo o Del ande sa peski zor. Vi kote atunči vuščile de neves, pherdo ternimata. Haj linje ek decision, ek desiziona, ek Entscheidung, te džilaben, te bašaven ande l gitari, te keren, te džilaben, te luvudin, te worshipin, te bariaren o anav le Jezusosko. Haj dikhle so biril o Del te kerel, kana o Del kamel te manifestil pe. Če vušoro aj če easy si o Del te kerel buči, kana o Del kamel te kerel buči. Atunči, serama, bešlam, me bešlem atunči, aj amaro phral o Vošo, ka amaro phral o Max, kaj vi vo si adžes pastoro, haj musaj te phenav, desa zurales kodola džes kerdea o Del buči ande Brasilia. Akana pala sa i buči kaj šundeam, dikhleam ke čačes kerdea o Del anda peski zor bari buči. Manifestisajlo o Del ande sa peski zor, ande sa peski pučaria ande vorba, aj manifestisajlo o Del desa zurales ando rudžimo, ande l džilja, ande adoraciona, ande praise and worship. Aresas ka o berš 1999. Užem but džene vazdinisajle, pherdo šavore, pherdo šavore, pherdo phral, pherdo phea, ando Njamco, kaj desa zurales, musaj te phenav o čačimo le Devlesko, ke lesko barimo si, desa zurales professional žene si ame akana kaj džilaben. Si ame pherdo phral, pherdo phea, kaj desa zurales professional aj vi svincome džilaben, kaj čačes manuš si makle katar o Del. Si ame pherdo žene kaj žanen professional te bašaven, kaj si pale svincome aj makle katar o Del. Haj pale musaj mange te phenav, na ferdi ando Njamco, užem me džela kodo flu, kodo paj, užem kodo svincomo, kodea sita, užem geli internacional, ke vazdinisajla, o Del vazdea, ande sa kača explosion, kaj gelade katar o berš 1990, ži ando 99, kerdea o Del ek bari influencia, kerdeas o Del ek bari revival, kerdeas o Del ando praise and worship, haj akana del amenca duma o Del, haj keras anda ek hangeri Darmstadt ek baro revival ando berš 1999. Užem kaj sičile le manuš, kaj vazdinisajle le manuš po džilabaimo, po bašaimo, ande sa kakala berš de katar 90-to ži ando 99-to, ando Njamco, aj vi avral anda Njamco, užem si ame materialo, pa o piano kaj sas o Roland E20, E30, vaj o Korg 01W, užem si ame materialo akana, maj angle te žas, ke deam inke ande ek skara maj opre, kaj keras akana el pianurea, le gitari, le drums, le dubi, užem maj professional džela. Haj kote kerdeam o pervo, o maj baro koralo, kaj thodeam po podium, sas ferdi džilabatorea haj džilabatorki, sas 72 žene, plus le bašatorea, aver 25 žene, samas pašte 100 manuš opre ferdi choir, koralo, muzikanturi opre kaj džilaben haj bašaven. Haj musaj te phenav, opral paj supra, hulardeas o Del peski zor, hulardeas o Del peski pučarea. Kodea misia de atunčara ašila ek semno ando them, pel videuri, pel kaseti, katar godi gelea e veastea katar kodea misia, numa na ke kerdeam la ame, o Del o baro kerdea la. Ke sas les gindo, sas les plano, o Del vareso te paruvel, te miščil, kamlea o Del te kerel kodea džela, aj musaj te phenav, kerdžilea. Ži pe akana si ame šela manuš ando Njamco kaj džilaben, šavore, šovora, Rom, Romnja, phral, phea, kaj ministrin, haj keren buči le Devleske, eta kado sas o gindo le Devlesko, te žal e buči le Devleski angle. Si ame but servitoria kaj keren buči, kaj predikin, kaj džilaben, kaj den duma pa Del, o barimo si amare žuvinde Devlesko. Anda kodo, maj si ma ek vorba te phenav tumenge, lokores maj anglal sar te phandavav. Tume žanen kača džili kaj de but berš kaj džilabadela le Židaja. Voj si čačes, čačes e hymne, e džili le themeski, le židanongi. Pala kodo ando berš o 60-to, 1960, 70, 80, džilabenas la amare phral andal thema, anda Amerika, anda Francuzo. Haj ando berš 1999, kerel ma o Del ande muro ilo, kerel sar ek explosion ande muro ilo, ke trubul e džili kodea, na le vorbi, ma o stilo, o sistemo, o stylo, trubul paruvdo completely, komplet, pe kako nevo sistemo, kaj andeas amenge o Del o nevo sistemo, o nevo stilo. Haj kamlemas tumenca ande ek than te dikhas, haj te ašunas sar andeas amenge o Del kača džili de neves, aj so kerdeas o Del. O Del te svincol tume savoren, e pača le Isusoski, aj o šalom le Devlesko te avel pe tumende, in Jesus' name. phralenga anda Niamco, haj si te putras kadia kangeri le rudžimasa. Avel maj anglal amaro phral anglal, kaj si o maj phuro, kaj si o prezidento ando Niamco, avel anglal amaro phral o Georgi, aj mangeamas te avel katka anglal, ke maj but phral aven anglal, te bešel. Atunči mangeamas te avel anglal amaro phral o Lolja, o Del te svincol les. Atunči te avel anglal amaro phral o Valodja, o Del te svincol les. Atunči te avel anglal amaro phral o Laci, amaro phral o Bošo, amaro phral o Kolja, amaro phral o Cigno, amaro phral o Borka, amaro phral o Fardi, amaro phral o Griška, amaro phral o Mašo, amaro phral o Jašu, amaro phral e Sloboda, Kon maj sanda servitori ande Citke te či dikhav katkar ki O Valodžica, amaro phral te avel, kaj si pastor anda Mannheim, amaro phral o Dokunja, amaro phral o Moro, amaro phral o Lolja, amaro phral o Romek te avel anglal, amaro phral o Laika kate lo, inke čarislo, amaro phral o Batulja, kaj si pastor anda München, mangeamas te aven savore anglal le pastorea. Haj kon maj sanda Niamco, jertisaren mange ke či džanav buta, amaro phral o Herkules, kaj lo, amaro phral o Pomaranč inke si, amaro phral kon maj si, maj den ma gindo ke but džene sa, amaro phral o Bebi maj žal tele, haj o Moro. Haj kon maj si ke či džanav ke but si ame. 35 pastorule si ame ando Niamco. Aleluja. Amaro phral o Roka kaj si pastoro anda Frankfurt, kaj si amaro Nachbargemeinde. Haj kerasa akana buči. Ke maj si varekon anda Niamco, mangav jertimo ke či lavsa ma. Ke si sa kadala, kerasa akana buči. Thas kadia kangeri, sa kadala pastorea kaj servin ando Niamco, ame thas tumenge kadala misionasa, skafidi, le gostenge kaj avilen andal chorure, al kristianure, andal thema, haj sa o programo das ke amare phral kaj si andal thema, haj amare servitoria kaj si katala anglal, kaj hal le griža ando Niamco, kamas te keras jekh buči. Ke thas sa kadia kangeri, haj sa amaro them, andel vast le Devleske, te šaj huljarel o Del kodia jag, kaj trubul ame amen adžes. Haj mangamas te bušen sa amare kristianure, sa l phrale, te amas gata opre. Haj maj sa amaro phral o Peča te avel anglal, o Del te svincol les, amaro phral o Peča. Haj amaro phral o Kako Džordža sarel kado rudžimo, haj sa l servitoria lesa thas kadia misiona, kadia kangeri, andel vast le Devleske. Aleluja. Aleluja, Jesus. Ai kadalesa kamlam te sikavas tumenge ande kado part 2, o duito kotor, anda e dokumentaciona, ke kado si varekai ek memory, kai del ame gindo, ai ingrel ame andel vurmi, so kerda o Del, so kerel o Del, ai so inke mai si te kerel, inke ek mai bari buchi. Ande kado duito part sikadiam tumenge ai dikliam sar kerda o Del peski buchi amare manushensa ande le 90 bersh, ande entrego dekada. Dikliam sar vazdea pe o fundamento la misionako ando Niamtso, evangelizacia sar kerdili, jek pointo, o duito dikliam sar vazde pe le anglune pervi khangeria, le pervi pastoruria, duito punkto, trito punkto dikliam sar vazdel pe o sicharimo, sar vazden pe l seminaruria, l pastoria, l servitoria, ande ek than e organizacia sar kerdiol, vi ando backgroundo internacional, hai vi chi influ lel ando Niamtso nacional. Hai porme o štarto punkto dikliam, che bari buchi kerel o Del, hai kerdas o Del, le džilanca pa i khangeri, pa i misiona le Niamtsoski. No kodo kamlam te dikas ke si ek Del baro, ek Del juvindo, so kerel maškar amende. Aven amenca ai žukras ando trito part, si te avel tumenge inke mai but sikade i buchi le Devleski, ke kote mai angle jan le posledni 20 bersh so kerdas o Del, hai so kerel o Del, ži pe vremea adjes maškar amende. No mangav te svintsol tume o Del savoren, ai te žutil tumenge o Del savorenge, jertin ma ke une ženen šai biserdam, var phenam ek vorba mai tsira, var mai but, numa sa ando gindo si, na te sikavas manushen, numa te dichol pe o vas le Devlesko maškar le Rom ando Niamtso. Sa ande kadia buchi vi kamas te pominis butivar, ke pe le 90 bersh sas le phral fiekatar akharde ande sa e Europa sar žutoria ande l kaver khangeria, kai existinas kote khangeria, kai si kote khangeria, sa kadia sar vi kodole Romen palpale akhardam ande le 90 bersh te žutin vi von amen. Ande sa e buchi kadia žal e buchi le Devleski angle. O Del te svintsol tume.